Hesiale tafa, hesiale moto, heila la ana umama ho. Nelongo e tau alupe o ko, tamake ni kuosi umama ho. Ise isa e te whanongo. Mama hi e tapu kaku o hiro. Kua no fo e niko e whe ao. O bea uhu o hange hakafu. Whanga I e silea ai togi ke talia mai e mapuhoi. E loloma ai whalamokokoi I e toke lau kuoli poi. Mete kina ai kakala manomi ko haatai a pasipoti. Ise isa e te whanongo. Mama hi e tapu kaku o hilo. Kua no fo e niko e whe ao. O bea uhu o hange hakafu. E tau wha e whangatapu kua whaila e longi pe au. Taumu a gige loto nei a fuko ono mo e sia te whalau. Kauno fobe o tatali atu lau a tipo si e te manatu. Ise isa e te whanongo. Mama hi e tapu kaku o hilo. Kua no fo e niko e whe ao. O bea uhu o hange kakafu. Alamuna o putapasi o ata whetarakia na e kola waka. O kanunu wai e pou umata si ahina o ne kato kakala. E kipuna si e te tama ke o Ona kita te whakanoa.
matala masani te kipuna si te tawa ke oma ona kita pe te patanoa pakamu ai toke la tonga ke potakala ilo tonu ku alofa tuli mai kua ke tau e wahine alapaha ako tu usini me ta whakawhanongo fui fui oku kapai mo he ofo me ki puna si e te tawa ke oma ona kita pepe pakanonoa pakamu ai toke la tonga ke potatala ilo tonu ku aloha Jadi ke whanau mai. Ofa he mapa, ofa I he wha Mosihi ngano e kaule pa O ngangatu o kamanu toka O tongo se o e loto whanua Whakahotawano Ke to'ai e whakamafola He mausai kakalahingo Ai manusio Heliku tapu E wahe funga Ahonono Malomito koneti pia ko kole pe ke ufanga te ngahi tala whakatapu hono ko tau pe o ao whaki tu mo ke whanga maari e ai houani ke tau kau whakataha tuai I he whamawhola hanga tonu koe ni pe hange pe ko ia ko hongona ko talaki pe tau whana unau mai ki ai koe ai aho koe ni koe aho ni ku tau ei kakai toko lahi taha ko ia whanua o unau whakaongongo mai ki he ahoni pe pe e mahino he ahoni pe koe hae tuunga o e ahoni ke au kia pongpongi ka koe tuunga ko ia e iai ahoni koe tuunga ia te tau kau whakatahai I he porokalamani koe whamawhola hanga tonu koe ni
o ku whahoko atu ia mei he whalearea o tonga mei tofoa whalearea tonga ka ku nuku alofa be foki e tau whakahoko hoko mai e polokalama koe tu koe e taimini koe tau asenita whakanganga koe ni ko whakotu mei ofisi o e sea whakataimi o e whalearea aia koe asenita koe whakataha ke whiri ai pare mia whiri aia koe aho nia aho pule lulueni koe aho taha nima o ti sema o i wanoa huataha mei he whalearea o tonga koe tu koe polokalama mo asenita o e aho koe lotu e whakahoko pe ia e sea whakataimi o e whalearea o tonga e lo tangi o wao nukunuka e hoka durewa ki hono whai o e tariui o hou eki whaufofonga e whalearea kuo whiri mea nge pe koia kuo mea i hou eki pia lau ilo ki ai e tonga katoa pe na e tok whakahoko atu whoki ai whiri whalearea pia kuo kakato ai e hou eki me mipa e toko uofulu maono o e whalearea o tonga o kunau i heni i he pongpongini ka hiri e tariui e hoko atu rewa ki ha mea a e sea whakataimi o e whalearea o tonga e lo tangi o wao nukunuka ke whai a hono whakatau kei pia mohono wholahi mai o e asenita te tau kau whakataha tuai i he whamawhola koe ni i he taimi tatau pe ka hiri ia e toki whakahoko rewa hono whakaawa ai o e puha pāloti a koe puha pāloti eni na e whakahua tu koe ki ai hangahi whakotuu o hakanti teiti o e Whiriparemia aia e tok whaipe hono whakaawa ihe pongpongini pe moia pe tok whakaawa me ai hatohi whakotuu o ku ihe puha pāloti ke toki lau me ai aia kono whakaawa pe koe puha pāloti mahino ko hai e ngai whakotuu kanti teiti o ku ai pe lau mai ia e whangamari e koia pe ka hiri ia e whakaata rewa ke whakahoko ai ngahi whakamalanga mandui koe whiri eni o whakahoko pe oku ua e whahi pe tolu ka oku whakaata rewa ia ke whai ha whakamalanga ki he ngahi kawenga koia oku whai ai a hono tau kawe o e whakotuu o e kantiteiti ke Whiriparemia e whahoko ko ia i ahoni. Mahalo ko nea o koe ki ai pia e unu mai mo e taimi ho ata ia ke ia ki malolo whakataimi ai. Pia ka hiri ai ki malolo whakataimi ko ia e whairewa ai paloti whakapuripuri. Ko paloti whakapuripuri ki hono whiri o e Paremia. Pea ka hiri e tāna ki ngai paloti whapuripuri, e lau ai paloti whapuripuri ko ia e kalake pure, moe a tita seniare. Pea toki mahino rewa hano lau ko ia, pea toki whakaha rewa, whakahoko rewa ia ki e sea whakataimi, ki hoi ngau e hoko mai ai. Ai kono whakaha ia e sea whakataimi, ai ngau e hoko mai, hiri hono lau ko ia, o e paloti whapuripuri. O ia e ki taimi malolo whakataimi ai pako e ki break pea ka hiria e tok whakaharewa e sea whakataimi a e ola o e whiri o e Paremia hoko mai ai ko hono whakaha e sea whakataimi ko ia ai whaunga ngā ue ki hono whiri o e sea pea mo e tokoni o e sea ki he wharearea tonga hoko mai ai a hono whakawhi o e sea whakataimi o e wharearea hangahi whakotu o ha whafofonga o ha hou eki no pere kua whiri ki he lakanga o e sea pea moe tohoni sea o e wharearea hoko mai ai pe hono whiri o e sea moe tohoni sea o e wharearea pea hoko mai ai pe ai hono whakahai pe he sea whakataimi ai ola o e whiri o e sea pea moe tohoni sea o e wharearea tonga ai koe angaia o ene tuu o e hoko hoko e ngahi asenita pe koe polokalama e whakahoko hoko aki a e whemea aki o e whakataha wharearea makehe koe ni
ai whalearea o tonga. Ia te tau kauwhakataha tuai I he houa koe ni. I he taimini ko mea e hou eki. O he kau whawhawhonga e hou eki no pere. Pe whoki he kau whawhawhonga o e kakai e toko hongfulu maa fitu. Kau whawhawhonga e hou eki no pere e toko hiva. Ko whiri mai ke nau I he wharearea tonga. Ai mawhai, taha ngai mawhai pure. O e whonua, o kutataki aki ai whonua. Pea tau hoko ato I pēmea. E koe anga nei tua e aseni tā ia. Kau mahino pe whoki, koe loloa o e ngai whamalanga e kai lava tala I he taimini. Pe ko hai fua e whamalanga, koe hae loloa o e ngai whamalanga. Pea e toki hoko le vai ki he ngahi hoko mai ko ia o e paloti whakapuripuri pea mohono whiri, mohono whakaha, pea mohono hoko atu ai o e ngahi asenita ko ia o e ngahi porokalama e whakahoko atu aki ai ai whunga ngā ue anga maheni pe koe ni ai wharearea o tonga. Ai kone tu uia I he taimini ko mau e kalake pure ia wharearea mo ne kau ngā ue. Pe whoki e sea whakataimi o wharearea mo ne kau ngā ue. Ko e hoko atu le vaia ai porokalama ki he whiri o e paremia whiri o tonga. I he asenita ia koe ni. Pea mea I rewa, pea kakakato hono whiri o e paremia. E hoko atu rewa ki hono whiri o e sea. Pea mo e tokoni sea o e wharearea o tonga. E koe anga ia o e ne tuu, ka koe e anga koe e ku wakai ki he tuu koe e porokalama mo e asenita koe ni. E iai pe taimi e tukuange pe ki he ngau e wharearea ke whakahoko. Hange koe ni koe taimi koe e whai ai e paloti whakapuripuri. Ki hono whiri koe o e paremia e ki I mawaherewa mautolu ia ki tua. Mau ki holomui o breaki ki tua. Kai whai e fo I ngā ue ia ko ia. I hono e paloti whakapuripuri. Kahiria. Whai rewa hono tāna ki e ngai paloti whakapuripuri. Pea mohono lau e he kalake. Pea moe ātita seniare. Pea kohono toki whakaha ko ia. Ai ngā ue ke hoko mai. Ngari te tau toki hoko atu ai. Ai tau whakamafola e. Ta tau pe whoki he tau rea. Pea moe ata. I rea moe ata u tau kau whataha atu ai. Walfit boi ni di mai whai maa. Kai pe whoki he tau Facebook. Broadcom FM. Broadcasting. E whamalola he pe whoki he sea. Whataimi koe ni e wharearea tonga. Pe he ki he kalake pure. Toko ni kalake moe kau ngā ue. Ko hi koe whainga maari e. Ko tau kau whataha I hono whamafola. O e porokalama mahu inga koe ni ki he whonua. Porokalama ni ku tukuteringa ki ai e taha kotoa. Tatau pe I tongani. Kai pe he whoki ki he otumurina. E kainga tonga hono kotoa pe. O tau kau whatahai. Mahino pe kai ke toi futalanoa huia ki he anga tua e ngofahi he ko si hao e analyse ho ia pe mohono fika e pe mohono liunga mo e tāna ki mo ngai mea katoa ko ia. Ko si lere mai he tau ngahi porokalama o ngongo. Mo mui mai ai he ngahi maunga whamatala. He ngahi tapa ko toa pe. O ko si tuku mai ai. Pe ku mahino e tuunga ia ko ia. Ko e ahoni. Te tau toki hange ko e lea ku taka ho tau whonuani. Te tau toki vete pe mei velata. Ai ahoni. E kono uhinga. O ko e tunga koe e iai e ngahi whakamalanga e malawa pe. E malawa pe ke te whai ha riu. Riu loto ia he ngahi whakamalanga u whai. I he tunga koe iau tawa o mai ki ai he taimini e. Te tau toki whakapapau I pe. Uruaki, te tau toki whakapapau I kohai. Na e whakahu paloti. Whakahu fotu kandidati. Ua. Ki hano lau koe iau e whiri kohai. E fika. E lahi tene ikuna ai whiri ko ia o e paremia.
e au pe e anga ko ia o ene tu u pe ko tau tolu ko tau mui pe mo frangongo pe i he tuunga ko ia o ia i ai polo kalama pe mo asenita ko ni tau kau whakataha tua heni he whareare au tonga i he houani hi momeni ti be heni mea mai sea whakatai me whareare au tonga lo tangi o wau nukunuka ke whairewa a hono tataki o whakataha whareare au tonga ai koe whakataha ke whiri ai pare mea whiri o tonga toki amui foki a hono whotu o naia pe a tari e pare mea pe a tok whairewa ngā weia ai hoko antu ki hono whiri o kabineti pe a behe foki ki he tuunga ko ia ka koe ni koe sea whakatai me whareare au tonga lot tangi o wau nukunuka. Alo mo la mari he po buin ko dat ke mo me ai be mo ke fa ta lot pong fa ko ko spela be nga ve si him fa wataha i ai sa su si ya ta wata na tonga li atua ho fu ka venga tuku ke fua he o tua o me ko to be tuku veki ai ho ngahi mea mamafa tene pou ho atamai mo tofa hala tuku veki ai ho ngahi mea mamafa tene pou atamai koia ku fai ai pole na tula koia pe tene whakaai mo whakawhai mo fua ves whakawsi oua si tāla tene mawhai ho mea e lava bea whai ngata a koe puri e fuwea wat pa ves me folfola alo fita ko aisea wa taha ngai ves me ai pe fisiki mai harito me he sino I akau o sese pe fua huli me hono aka ya uno ve ko ai lau mari o sihova ai lau mari o poto mo ilomea ai lau mari o fare mo mafai lau mare ilo I o Sihova mo apasia ki ai apasia ki a Sihova o ne whangna na muria pe o ne whai whakamau o kui kai whai ki ha mea o ha ki he mata pe o ne whakaosi I kai whai ki he onga te ringa ka fou I he totonu e ne whakamau e kau masiwa pe whai ki he tuha o tutu uni
mea ke whahinga maulalo o mamani. Tene tā ia mamahi ake a se pita ono fofonga, tene tāmate ia ka wang hala, ake a mānapa o aluatu me hono longutu. Amen. O eki he, o meniti koe no o kore atu ke tau whakaukau mua ki he ek pare mia o tonga, ko ek mista whanua, ko ek minista ke tau malu whanua e ne awhio, o tō tau. Ka ku kore atu i he momentit ko ni ek mo katang mua me hake o lunga, a whai hawha apa kia Honorable Lord maafu tukui aulahi. Minita taha, rahiria te kore ki ek Nobel sila ula ke wahi whanua wawau ke ne tataki tau tō ki halot. O mea iwa. E taurot. Siawa, Elohimi, ko taha i Sihawa, ko Adonai, ko mohu hoste, ko mafi, mo whakarewelewa, ka tokai mananga, o hao toa ko e whakatupu, o hao toa o matu ake hiki mai, ma hao no kakai. Ia, o mohu hoste o mafi, ko mafi o mafi, ko tokai mananga, te kai e mau iro a pongpongina, ko kārio, ai iro mea, mo e poto e awhiona. Tokai mananga e awhiona, ko ia iu kei tonga tonga. Aki whanua, nai tuhi o seri, nai kai mau o toa. Hallelujah. Ko monu ia e. Ko taha i Sihova, ko tokai mananga, ko ia i peia, i moto e whanua, ko o toa, motonga, ko hoku toki a. Ko tokai mananga ai a whiona, i tau kakapa i e rika, ai ki whanua, o kutu i auseri. O ha tau kopu ke taha, o ha tangata, nā ne hiki hake, a ho mautonga, e kei tonga i a tonga, e kei whai pehe ai pehe, o tā ngata. Mā i moa, o tokai mananga, o e whinangaro, o e tui ki ha o tua mo oi. Ko ia ia, e tariro tu ki ai, ai uraki whā, mo e whare o ha mo eoko. Ko a poto pehe, o ha o tua matua ki hoko mai, i e fuka toka ko e korosi, o mau i manu e la ia. O kei tonga i a tonga, o kei tu i a tonga, pea o tua aki hao tua moi. O kei anga ia e karafungani au e mata loa o parofita, i popong whakoloa veni pea no pangai mo no ngā i o wau, ko ha Immanuela, ko ha fisiki i a kere pakuka, pea i matara, e koe merino, e koe piringisi o lotolanga. Ko a otua ne ofa pehe i o mautonga,
maura wai e mau tofi a ke a fiora i o fua tofi a ki mau tolu o te tai ko Immanuel ia o mau eiki ko mau kuhoi mo e whakamoe o mau Nasareti peia ko ki whanua o kuto i o seri ka kono fono umata no tāpua ki o tofi a ki au mau Nasareti ko haisea pehe une makai ha o toa ko e whakamoe ko te taki e wonga taha e merino ai tonga e mau whiwhia ia o toa whakarewerewa ko ia ko mau o toa moui o kai anga o e wheitou la a koe o kei la a koe fua au mau hau tama ko tu pou ano e gie tahi de koini tarodi lau maari le lei a tama pile nis kalau ni lau maari le lei ko iau whakoroa aki ai tahi ne princess pule o e whare o hama o tahi ko e whakoroa i a pongpongeni kei tuu pe tonga mo e lau e ko atona i sikova ao mau whakamana wahake e tōkua ki toa e i roto ka ike i roto ka tau pe ai tō maku ha o toa e o toa o ko toa aki o mau toka whakidai e kei tauwhi ka bono ia ai whare o hamu oko e mau roto o ia ka taha mo e puna ke e sihowa whio mai e mau roto o maru au mau hau e kei tū pou ai pe ai maka tū onga o e tāri o e roto whorofora mo e pure anga e o ori pe ai marohi hawhanua o te tahi pong whakroa koen ko e whatu whala e ni e taha whaunga o e whakakoti stūtone o e whatu lao au whare area ai ne ngina me taha waru whiku ni maa ia ke whakakoti stūtone pe o tua aki e whare area tonga a tona isi ho koro aia u lau maari e leia i e sea une tataki e whatongia e pongpongini koro ai au kora maari e te pire a hau iki e pehe e tai pare e te pire e whakonga kakai rau maari e ia ko toka maromu e tō whatongia lelei e pare mia maroro mono kure anga ka pehe ke ngai kupu whingau anko toa pe kure anga ia mau whakitai mau whakitai kei tonga pe tonga kei roto pe e ngahi tui o e roto whakaistiane e maro au mau pure angani ko e tataki ai a pia ka pue kina mai hama ta pure mo a tau whanua ka pehe ki ka kai katoa pea tonga i he tapa mamani ka iaha mea te mau taha e whawhitai e whatongia al pongpongeni e tataki a sea ko e otoa mo tonga ko kutofi a ia tokai maananga pehe o e ngafa mamafa e tataki he sea e pongpongeni ko ia ne mau sāmea ki ha otoa ko e tokai maananga ko ha kūwhanga mo ha marohi ke tiki mau toro o pehe puna ke e ria tua o fuka vengai tuke fua he otoa ai mea katoa pehe o tataki he sea mo whatu e whaunga pure anga kei otua ki te asio. E koe mafi o e afiona, e toka maromu e ni sāsāwani, e toka whatongia, ai sea, mo teu e whiri, mau inga, au mau whanuan. Ka te ki toka, e tinangaro, au mau toki. Ngina i o sāsāwani, e whatongia, e pongpongini. Mau rea whataha ki e, mo kore ho lau maari e maari ani.
mo mafi ke whatongia tongpongini. E ouai si tāra, e lava pe whainganā. Koe puri e fue. Whakai koe tāranga kua marang ke tataki e sea, tā kua ki mai o tamai o hiki. Tā kua ki mai e whare e kini. Mo i tōku e rotoni, koe pōpō uri kuto, i roto whare rea tonga, a koe tuku tonu, koe ulu mutu, koe tahi whanua, ae mea pio. Koe mauroto, ke kei whiau, a te tanki ho rau maarie, i a tamai o eiki, a pehe ki he haa, kai pehe ki he roto whare, ke toka hanonga, me merino, oku mamao i he tatae e tamai katoa. E mauroto i a whakatonga me a whiona. I kei toka e tāpuaki, e a whiona he roto whare o tu kau lahi. Me ngahi whatongia katoa, ka pehe ki a manaki. Koe mawai, koe mauroto i a. I kei tataki me a whiona, mo whakamonu i a. Ai roto whare, koe eik no pere, koe tokon pare mea, koe taha e kampa whonga whare rea, rauita. Ngā e aonga tō iwi, maho mau whare rea, kau mai pureanga tonga. Tā pekina mai a Hosea, ka te ke whatahanga i piti. Tōku mau haroto, matu aki fia, ka umaa ke lau e whiri, o whihi, ka whai aku pēa whekau, e tau whia he a whiona. Ai ngahi mea katoa pē, e fua pē a whiona. Ai rā kā ngai whatongia tongpongi. Tā pekina mai ai kau whakapofonga. Ngahi kau ngā ue mauro nuku e whare rea tonga. Ki ka taki ho lau maari e, ka whona umata, ai mo oni, mo topu tapu, mo mau tui o toa. Ki ka taki ho sea, mo whatongia tongpongi. Ko mauro tuia ke tā pekina whakaru fua mau kotuari. I kei hoko pē a whiona ko mau tokia. Ka kia whioa i ko mau toa ka mau nofo at kokakai. Ia whai punou mua pasia e mau roto. I kuafa pē tā ho aro o Sisu Christ. Ko mau eiki mo whata ui. E. Tapu mo e sea whataimi o e whare rea tonga. Tapu mo e whawhonga whiri o he eki no pere ai nia whio. Tapu mo he eki whawhonga whiri o e kakai. Tapu mo he eki tawa whikaurahi mo he eki ampastoa o e ngahi pureanga muri. Tapu mo e kautaki loto o e ngahi siasi. Tapu mo hama tāpure. Pea tapu mo he eki whakaafi kotoa o mo mea hini.
Koe whakatapu e kua au whaki, kai tā ke whahapua koe whatongiani, ko hono ui, o e hau eki whakafonga kua whiri, ki e wharearea o tonga, ki e tau wharearea, wanoa wataha, wanoa wanima, i he pongpongini. Koe aho pure lulu, ko hono taha nima, o te sema, wanoa wataha. E ki sea whakataimi, o e wharearea. Eiki no pere vaia. Eiki no pere tui whanau. Eiki no pere fohe. Eiki no pere tui awhitu. Eiki no pere tui lakepa. Eiki no pere tui hangana. Eiki no pere whawhanua. Eiki no pere nuku. His Serene Highness, Perenisi Kauniwalu for the Whiri. Te vita whatawhihi uloka. Uhila moelangi whasi. Se aonsi, ofa ki wahafolau sovareni. Tatafu toma moeaki. Aisake walu eke. Oasi mataere tei. Sione sengsta saulala. Se misi tauelangi whahau. Se ventini tomo ua. O hiva tuene toa. Taniela liku o ifo fusmalohi. Veli manupangai whakasiula hingano. Veiwosa Light of Life taka. Saia mau piukala. Samiu kuita vaipolo. Viliami waske lato. Vātau mefi hui. Eksea, koe kakatoia ai ui o whare, ai ho eki o whatahangani, toko ngatanga ia o tari. Malo Vito. O tapu ki a whio ai o tua mawhi o tau loto lotonga. O tapu ki e hau whanua. Tupo ono koe tu. Tapu e kuina naspau, kuina ke tawani. O tapu ki a Princess Charlotte Mawhile, ino leo tuit. Tapu me whare o haa mohe o fo. O tapu ki a Princess Kauniwalu for the Whiri, mai hoi no pere o mea heni koe hoi me mipa i whare area. Ia pehe ki hoi ke whanua. O tapu mo haa tau whanua. Tapu mo hoi ke whawhawhonga ka kai whanua. O mea heni pongpongi. Tapu ki e o me mipa whatahata oni. O tapu atu e kau takilotu wha Christian o topi o tonga. O mea heni au mo mea mai. Me whamalo i ngahi lotu mai ufia. Mo whai mai whanua mo kau take pureanga. Ka pehe ki he kau e whare area o tonga. O tapu ki e kau whawhawhonga kai pureanga muri. Tapu ki motou kotoa pe o kumea i whare area i he pongpong whakoloa koen. Kore ke wha o tumu e whakatapu ki o tau kāinga kotoa pe. Tongani ka ma murina whoki. Tangata hai o whakitua. Kaya tāke whakakata whatungia e pongpongi. Whakoloa koen. O tukua e koloria me whakapetai ki he tui o langi. Ko wiko ne tauki ofa. Ko tau au sia le lia e aho mahu ingani.
a whaistoria koe. O whita e ula koe whia le rei bea ne a whio tamo tu kowono tu tonga. Wei tai ne kuini, las pa u mai whare o tu kou. O whita e u lau mai le rei bea hau ik whafonga whare a rea ko whiri. O ku whakaistoria e ahone, o pokini ko hui, ono tu o nima aki eni, a hono whiri hapare mia e whaunga lolo tonga o tau pureanga. Hiri ko i e whalerei whapolikare na e whakahoko, i tau whonuani i wafe hongo fulu. Tau kei whamalo ia i bea koloa ne tō i he kuonga hono nima, langi mama o ai ne awhio, se aku nima, o ne momo i mai hono mawhai whakakoni stu tone, mo ene whalala, kia teke mautoru hau i ki whakapofonga, i whare area, i mau whiri e pare e mia, o pureanga tonga. E whia hoki mea heina lo te vere, pare e mia i he lolo tonga e whakalirei koe ni. Hangai koe loto o pongpongini o kutui o tau kau katoa i he tau tapa ki he lau mare mao di oni, kene tatake e ngā mahu inga o e ahoni. Ki mua ke hoka tu o kou whia whakahage mo mea, o eiki, o kai ko whakataha whare a rea ini fō nganga maheni. O whakataha pēr ki mōtoro hou eiki whakafofonga whare a rea kōwhiri, ke mō whakahoko e whatongi ani o whakatatau ki a konistu tōne. Ine pehe, o kai whia mao ke whakafuakawa i ki mōtoro, e toki whakahoko no whakafuakawa i ki mōtoro, o mō ua ki whakataha whare a rea e whakahoko, i he hiri e whiri e pare mia, se e whare a rea mbono tokoni. Hui ko e mahu inga o e whakahistoria whakatahande, kau whakaatai ai ngahi kautaha whai rongo, e whakamawholanga tonu atu i he re ki ho, e tukatu he ope, ai whakatahani, ke mea mai ai hou e ki, pia au take anu whoki, ke kakai kotoa e whonua, ke pia ke kai ngā pui muri. Ko e ngahi whaita mo e televisione ka mai internet, e whakahoko whatongia pe o ngata i he osi e ngahi whakamalanga. Nau toki me atu rewa ki nau tolu me i wharene, kai whakahoko e pāloti whakapuri-puri, e hoi ki me lipa pe o i whare area. Hange koe ko mō me ai, ke tau whakatahani whakahoko mo whatongia koe whiri e. Taha e hoi whakafonga whare area kōwhiri, i hoko. Pare mea whiri o no. Nā os whakahoko atu i a tohi ai whaunga e whakahoko aka e whiri, ka nea hoia, te utoi whakamatala mo whakamala ala atu pe ai whaunga e whakahoko aka ai whakatahani. I a hiri e whakahoka a, e whakaawarewa e he kalake pure, ai puhana e tauhi ai ongo sila, o kui ai ho mo whokotu, e on kantiteiti ke pare mea whiri. E omi ai si on sila koea ke te au. Te whakaawa ai sila, o kamata me he sila na e ulaki o mai. Te ulau ke mo mea e whokotu u i tohu tataha. Hiria e atarewa ke te motolo, ke whai mai ha mo whakamalanga, ke kau aki mo e on kantiteiti, o whokotu u, i lakanga koe pare mea whiri. Te oanga e ulaki whanga marie, i on kantiteiti ko whotu mai, ke na malanga. Te e kamata ia me he kantiteiti na e ulaki o mai ahono whotu. E whakalakata i he mene te tahani ma e malanga takta. Kai lawa peki whakalahi ato e taini, toka whie maa. Hiria e hoka turewa e malanga a ki motoko o ik whakafofonga whare a rea, o whie pou ki hong kantiteiti ko whotu mai.
pe whakangata e malanga koe ni ke mini te hongo furu. Ko ia ko ha whapufonga ku whi malanga katake o lomi mai bea e nia whakaleo lahi ke whakailonga mai a māma kulakula. Ke te toki mea mai whakata atu ke whai mai ho whakamalanga. E lawa be ke whakalahi atu mo taini o whima. I he hiri ho mo whakamalanga ke oanga rewa whainga maari ki hong kantiteiti ke whai haana malanga tuku mo whakamā hōpo. O kamata ake a kantiteiti na e o mai whakamui taka a mpotu. E lawa re ngai whakamalanga te tapu mālolo nit na e tau fulu kai teu ai whare ki hato tufat ho mo pepa pāloti. Te pahoko ai pe mo palot whakapuripuri. Ko whiri koe ni e whakapuripuri o whakatatau beia ki he mea au tohi i he konistu toni ha tau whanua. Te koe hui koe perengese ai palot whakapuripuri koe hou eiki me mi pāpe mo e kau ngau e whare area e i loto i whakataharan. Kataka whakatonga ia ngai kai tau ngofua ha ngahi ngau ia ke interneti be koe telefon tō i lot whare areani lolo tonga e taimi koe ni uwhai ai e pālot whakapuripuri. Ko whia whakamahi no te peho i whakafonga koe pepa pāloti e tuwha atu ki a te koe kai ki ngofua ke whakahaho pepa pāloti ki a taha pe au kai ngofua ke whai tā i whoki. E hiri o whakahoko o whiri de ke pelu peho lai pepa pāloti o whakatatari ki toki oanga hangatong ke kalake pure. E tāna ki a ngai pepa pāloti e kalake pure i a puha ai te mouri i pe kiloto. E whai e kalake pure ai lau o whiri e ono toka nga e adina sene ale i loto whare ale ani pe. I lava hono lau e whiri, e whaha mai e kalake purei ki a te au ai o la. Ka pau o i kai mau e a kandidate ai whiri o laka hake e vai ua o ngai whiri, te tolo i lewa e whatahani, ke tau toki whataha hiri ha aho e ua mei hen. E te moto i mea mai ki hokat e tau ngāwe, e no whiri e pare mia whiri. Ka koe whataha ko ia, e kai te whai whamalanga, koe whiri at atape. Ka pau ku mau he kandidati ha whiri o laka hake he vai ua o ngai whiri. Te utoloi e whakataha, ka urere o whakatau wholofola mo whakahoko ai ola ho mou whiri ke ne awhio o te bogono. Ki mua ke whakaha atu ai ola, e tapu ke whakaha e kalake pure, a tita seniare, ai ola o whiri kiara. I hono awhio i he tamatui ai ola ho mou whiri, te ufoki mai, o hoko e tau whakataha, ke whakaha rewa ka te motolu, ke mou mea ai ola ho mou whiri. Ko hoko atu koe whakataha, e ata ke i wharene ai hoi whakawhe, ka mo e kau whai ngongo koto. E toki hoko rewa atu ai tau ngā ue, ki hano whiri o i sea o wharearea, mo no toko ni, e toki whakamala ala atu ai whunga ngā ue, e ngā ue aki ki hano whiri o i sea mo e toko ni, ki mua, e tau toki hoko atu ki whatongia koia. Hoi, koe ngata i e whahoa, ka pau ia ha mea i he whahoa ui kai mahino, tau ku ata ke whai mai a whihu, e taimi, malo. Kai, eo, pau konga tōpere mi hapai. Patapat ki he eksea pataimi ka ma oik mimi pa wharearea tonga. Ko ku kore pa mara pe eksea. Ko hiu ku iai taha kau mimi pau ku mamau atu.
ke whamahino I mai ai tō lahi whema ki whiri koe ni o e palemia. Ia ngā mahi ni koe tō tāwha whemau, ka uhi mamau atu tō tā, te ke mahino pe mea mai, ke mea mai pe koe hae tō lahi wheunga ke mai majority, koe pe kore whamalana se mau. Aloha mito o ku asipeia I he tohi tūtūni. Ka pau, koe ha mei mipa o I kai kei whareni, he kai kei uesia, he ne kai kei heni. Ai hoko atu ke whai whiri, ka moe toko lahi. Te tau ngā ua ki pē, ai koe whika fo o koe ni kui whareni, ia koe ni laka pi he vai ua, ke mao laka he vai ua, koe ne mao iai ola whiri. Mao? Alo a wito ngari ai pahina we mea pa ko whamalo atuai. Taimine o kore ke kalake pure. Ne whaawa e pua ko whaawai ho mou. Ngai whakotu pia mai a ngai silaki he ni kete au. Kala ke pure, wharerea tonga, Gloria Pore. Koe whakawa ni o e puha. E talo hono tauhi me ia i o whotu kandidati paremia. O si tō hake? Koe ni ku whai kia i ne ngāue ke sila foki nei whao ia he sila. Ma koe ni e whahoko atu ia ki he sea whakataimi e wharearea lo tangi o wānukunuka. O e ki whangawhatapu ko e whakawai sila na e uloki o mai. Ka te wala watu e beu he sila koe ni. Lo tanga wānukunuka, sea whakatai me whalearea o tonga, ofisi o e sea whakatai me whalearea o tonga, no alofa. Lo tangi, whakotuu o e whakafofonga whalearea ko whiri ko kandidati ke pare mea whiri. O whakapapa mo whakahau watu I he tohine, ai whakotuu o siao si ofa ki waha wholau sawalene, ko kandidati ki pare mea whiri o pure anga o ko amanaki e tali lele e feitu una ai whakotu uni. Whakapapa atu, sa amiu kuita waipulu, whakafofonga wharearea, wawa o tahanipa. O kupopou ki ai a 17 tō moua, whakafofonga wharearea tonga tapu kiwa, o kupopou uloa kia ke whakotu Famoni kia emosione sengsta saulala, whakufonga wharearea whika fitu, pou hono ua ke whakotuu, Iau famoni ki he tohi koe ni pia mosiao si ofa ki waha wholau sowareni, whakufonga wharearea tonga tapu tolu, whakufonga wharearea o whiri o whakotuu ko kandidati ke pare mea whiri. Ulok sila ia. Iyo. Ko sila ina ulok o mai ke office sia whakatai. Ko silai hono wa, lawa te sila koe di, lo tangwan konuka ko sia whakatai me whalearea tonga,
official exia whakatai me whare rea tonga nualofa. Lo tangi. Whakatuu e whakafofonga whare rea kua whiri ko kandidati ke pare mea whiri. O kua whakapa-apa mo whakahoko atu i he tohini ai whakatuu ai sake walu eke ko kandidati ke pare mea whiri o pure tonga o amanaki ke tali te rea whakatuu whaitu nai whakatuu. Whakapa-apa atu po hia watu i ane toa ko hingoa me whakamone whakafofonga whale area ko whiri o une whakahoko ai whakatuu. Ko whakamone ki ai o loki. Pou whakamone ki ai a Daniela la Fusimalohi. Ia mo uhila mo e langi fasi. Ia o toi whakamone ki ai whoki mo ai sake walueke e whakafofonga whale area ko whiri o whotu ke kandidati ke pare mea whiri. Oi koe ongo sila ia, sila ua, ko whotu o kua pe. Lea hange koe uwhahoha a. E tau hoko atu ke ngai whamalanga. Lea koe te uanga e rua ki whainga marie, e on kandidati ki pare mea whiri, o kamata i kandidati na ua ki mai hono whotu u. Siao si ofa ki waha wholau sovaren. Malo. Tapu ki atua mafumafi. Tapu ki a kintu powono. E tui o tonga. Tapu a kui nanas pau. E kui no whina o tau. Tapu ki e whiniska au di. E istu poutoa. Ukara au. O whare alo. Tapu ki e Vises Pule, Vises Salo te mafleo, ki lore tuita, o whare o hamoeo. Tapu ki a Pirinisi Kalaniwalu, tapu ki a Lot Vaia, mo o Igno Pere Fonua. Tapu ki e Iksea Whataimi, ki whare are atonga, mo ho ik whawhawha ho iki, kau mai kakai. Tapu ki he Whare matapure, tapu ke kau tangkua tu. Tapu ke kau whawhawhonga ngai pureanga tuori. Tapu ke tonga kotoa, e otongani, kau mātua pureanga. Ka tala moa whake a whatapu, ka whai atu, ai whakahoha rea koe ni. Koe otoa e, u whatau lama. Pea tauan wanuai, he mo ui mono tāpua ki. Whamaro lahi, mohonga ia, ke whalala ko tuku mai, ke whotu ai motuani, ke whatongia whatamau eiki, ko pare mia pureanga o ene awhio. O koutari mo whawhita, ai whotu ko whai, whako mateu, ke whahoko whatongiani. Ke tokoni mai a iwi, ke lau marie o tua, ka moho mō pōpō fo. Koe whaha i tau maari e, o tau i ai. Ai eti veni, koe teu ke Krismasi. Whakatou osi, o nau talaha o tua kuha. Hifo, pia loto i. Koe mea ofa, tau potu eni mo fungani. E kulaloni, ofa, kai fungani whaka mōu. I hene hau, hifo, mo loto i, o kulawa i ho tau hake ati i, ke wheo hitu mbau, mo e o tua. O unia i kehe o hoko koe kaina. E ko lata mai, ai o tua o lanta potu. Ke mea wale ko ki tau. Lene i tawa alo ai punake. Koe aku hio kori oa. Ko osi mai ala.
Koe sipinga ia, ke bui aki. Ai whatongia o pare mia, ia whanua. Ke hau, hifo mo lotolotoi. Ie ofa mo li oa, ke lava o hake aki, e vai mo li e kina. Isa ke lau kāinga mo e taha, o kukehe ne whakaukau. Lau kāinga ke taha, o kehe ne tui, e re whia mau, mo e ne visione. Koe uhi pe, koe le rei wharu fua e whanua. O kei kuholo aki, ai se ate wharau e whanua ati pou. Koe o tua mo toma, ko huktofia. Koe tau matai koloa ia, ke whakabonu. O tau whanua ke ofai. O tau pureanga ke ngāwe. O tau kakai ke tauhi. Koe tonga ia e tūroa. Ke ofai ho tau whanua. Koe tumtumu, koe ofa ke otua. Koe takiama ke he tau whanonga. Koe tau lamahao o e tau kawinga. O tuua e tau whalala. Ke mauluta e whanua. Ko ia, ko tau tofia. Ko tau nofoanga. Ke lau i tō tangata. Ko me awha fungani au tua e tatonga. Ko hota tofia whakalangi ia. O tau ke ofa. Ke tuha ke whakamahu inga. Tau tai maari e. Ke whaunga ho tau whanua. O tau pore ho tau tu whakaholo. Ke tau e taina ho tau whakanofo. O tau whakapa. Tai toi whehu ia. Ai taki o whanua. Koe hau o tonga. Mono ngahi mawhaifa ko nistu toni. Ke whahoko aki ene pure. Mo tau tataki. Koe mau luta anga ia o whanua. O tau kei tai maari he koloa e tau taina. Le whaki ono aho. Ko ho tau whakatalu ia. O tau whawheta. E tau tātaina, e tau koloa. Tau taina ke he tau lotu. O tau taina ke he tau rea. Whawheta e mau koloa fungani. O fispis mu. O e tau lotu. E maru mo tolonga e tau taina. O tau kakai mo whanua. O tau kore. Ke oua na tau pausi. E tau tātaina. Aki e tau whaiteri hai. Ke whakatupu ai, haanga tae ofa, ke nofo akai ngā. Whakai hau ai, ke tau mau luta. Koe ui ke ofai ho tau whanua. Koe anga ofa, mo ui fia. Ngā ue whakataha, nofo whekoko i mo merino. Koe tau whetauhi aki, o ne puke, a ngāhi ka vei koura ai tonga. Ia o koe kelesia e otua, ke tau inasi, no kai melie. Koe pore whatongia ke ngā ue i ho tau pureanga. Koe ngā ue whakatamaio eiki mai tui, hou eiki mo kakai. Koe whakaleo i e whare pe e ta, ko omi ke tau mo ui ai. Pea neo mo e tau kehe, ko pau pe ke tau wako ke poto, he nonofo mo ngā ue whakataha. Ai hou eiki mo kakai. Ai kau whafofoa kehe o kakai. Ai tangata mo whewhine, ai tonga mo muri, sola mo mulangi, ai siasi mo siasi, ai matakari mo matakari, iyo mo kupu mo ui kotoa pe. E koe tau wheohi, o wikai hatahake, ka koe nofo pe a kai. O tau tuwhakanga ke mo ui mo ngaue, ke hange ko hakaina. O tau honga ia, e rika tonu, o langi mama o e ane awhi. Anau whakatoka, o langa ho tau whanua. Ke mātunga mālohi i he tau whanonga, mo whakalakalaka. O tau inasi hono meri e, pia tau pore ai. Ka hau whokea inasi ko ia, mo whatongia ke whai. O taha o whatongia,
Koe taulanga ha whanua e malu, mo pole ai tau tangata oe a pongpongina. Koe naua oe kua ngā tau tau morik, koe matawai oe whakakalaka o tafe o tauri. Pai he tuokunga ko ia o fie mau a taku rei mo whakakotopoto. Koe taimi eni ki tau whakataha ai ho tau whanua he ofa. Koe meri no. O wao niu mau peha ofa. E tau whiria. O masani mau pe. Ai whiawha whani. I whikai naki. O kuhiri au mau pe. Ai mau luta. I mawahe. Pea whakalewa mau pe. Ai rea mo ni. I hloi. Kono uni. Ai ngai maalohinga. O whikau o ake e tau tui o whalala ke o tua. Whakawe aki ai ko nistu tau ne mo lau ka tau whanua e tūroa i atonu. Koe taimi e ni ki tau ngau e whakataha. E awea tau iwi mo e tau tōkanga, e poupou, e langa wha ekonomika o tūroa. Tau mua whakasosiale ke inas kotoa, te ui ho tau kakai, he poto mo e mo ui. E tau toka teu, ke tau matua ki whakataha, hangahi whakatamaki, o ngai mahaki ka hoko mahi kahau. Koe tai meni ke tau ngau e ake ai, ngahi mawhai, he konistu tene, moe lao. Ke te whakatahai ki tau tolo, kai ko no whakamawahe. Ki tau mahu inga ia, he whaunga malu e whonua, o tau whanonga merino mai mo ia, o lau i senturi. Ke tau whakapapai, ai ngahi ngafa lolotonga, o ngahi mawhai, hau e whonua, tau take o pure anga, whare alea, ka mo whamau anga. Koe whe mahi no aki, mo whe ngau e aki le rei, ai ngahi mawhai pure koe ni. Pa mo taktaha ngau e, mo whe tooni aki ho nau ngafa whatongi aki. Mo whe tari ui aki, mai le rei, koe whonua. Koe ngahi whe uni maalohi ia, o plala ngai, ai mai a kafa, o ne puke aki, ai nofo aka i ngā. Ki nau whe ngau e aki fia, merino mo whe ofo whani. Ko ki tau tolu ke ngā wei, ke tolonga, ko to nofo a kai ngā. Koe malu anga ia, koe whaunga ho ta whonua. Koe angi mei tau mua, tamatonga tu o ngā ue. O koroa, ke whamoni. O tua mo tau ke nasi a tō taha, kotoa, e momona, e taulanga whonua. Whakalakalaka, koe whainga maari o e tau tūnga whakaekonomika. O ikai koe uhi, ko ho whafufonga wharerea. O kai koe uhi, koe tuunga ho nofo. Koe lakanga ho ngā we, moe lotu, pe ko ho whihoko taki whakakainga, pe ko hatoi uhi ngā pehe. E me malawa heni, ke hake aki, o tau kau ngā whanonga, o ikai ke inasi ha whainga maari e tatau. Pea oua na ari e kina hataha, ke tautou noa ha whamili ke inasi mo ui he whia, mo e ola o e langa whanua o tau whai. Koe wahi tāu, koe tuwhakanga whakarangia. Patuha, ke whakamahu ingai, mo whakahoko lele. E waha tau e whaa ka hoko, e tau whanonga mo whiao ai, mo ngahi taau, mo whaaliu ngau taimi, mo ngahi a kenga, mo whakalaka, mo teknolosia, ai wheliri wake, e ngahi a takai whakalot whanua, mo whamaman lahi, mo whafo e ngahi whaunga ako, mo mo ui. O mo mātuunga, mahu inga, ke hoa ai whaunga, mo whehoko taki a ngā we, mo taau, mo whakalaka, he kuonga, wheliri wake koe ni.
Ka akuta pe taimi mohono tangata. Pe hoko pe kuongang mohono fou. Pake tau wakai ke ngahi pore o taimi, wai kai ke tau lau kafo. Kai whakatupu iate ki tau tolu, haloto lahi, ke tau toi ngaue maalohi ange, ono kumia hafonga, ke matu aki, ai ngahi liriu, mo whainga taa, o ka hoko mai. Ke tau tofa hahala whanonga fōu, ke whakalaka mo e tonga o tūloa, ke matu aki, ai ngahi pore o taimi. Koi taimi eni, ke awi ki tau tolu mo tau whanua, ke ngahi whakau o tuha, mo e kuonga mo tau iwi. Ngahi ilo o tau mo taimi, ngahi poto o whi au auhi mo e ātakai whamamai lahi. Ngahi tau kei o whi nā pasi mo e pore o e lolo tonga mo e kaha ua. E sea, e whainga marieni, e ki lawe atu ai, ia ngahi ta whaak pe e nihi, o mahu inga ki mo tuani, ke tokanga e kina. O ka wai, ai mo ui, ako, langa whakalaka whaekonomika, ngawe ya ke teknolosia ke whakalelei e whatongia e pureanga, e ko e-government. Malu mo e tau e whaito o kona tapu. Whiriri wake e a, mo e whakatamak, whae natula. Toko nia hau eik whawhine mo e tau tupu, kau maa ai purelelei. Ia mo ui o mahu inga e tau mo ui lelei whakasino, mo e whakatamai, e longa mo ui mo teke ai e tau langa whalakalaka. Ko e tau malu i mo au whaki ho tau whonua, me ngai mahaki whaka auha, hange koe COVID hiva. Ko ngai whakautua kehe te ue sia mo uilerei ho tau kaha. Ko tau mua mahu inga mo ia ke tau mui ke whare, ko whakahino hino ai pot ngai mo ui, ko tau kau atu he huhu malu i. Pea tauhi, mo no ngahi tūtūni, ko ngau e mahu inga mo ia sia. O koloa ia whonuani he nau e poto, mo e mama o e ilo. Ke hoko atu, hono whainasi, e tāpu atu e ako, ke whawhainga maari e taha kotoa i tongani. Mei he whanau i iki he ako tonga mua. Ke kakai lalahi he ako maalunga ange, hange ko e ako whakateknika re, pia mo e university. Koe kāwhataha e pureanga, ngai siasi, koe ngai sino ako kehe. E langa hakea i ako, e whakamama ho tau whonuan, he lolo tonga mo e kahai. Koe mātunga malo he mo i lelei, ilo mea mo e poto whapoto, ke e tau langa whalakalaka. O tau tulifua pehe ngā ue, ke mau mo ui e kakai, e ta whaa kehe o e pisinisi. Ngai ngā ue lalahi, ngō ue, tau tai, taki mamata, mo ngā sektoa kehe. Koe whainga maari e lahi ia, ke whakaivia, o mau ngā ue ai kakai o whonua. Ke mahu inga ke inasi, a ngai toko i motu iki, o nau tūla vea ngofua, ke whakatamaki whae natura. Ke tau ngā ue, ke wahe, tau koloa ke inasi ai, a ngahi motuni. Ake a whakakalaka, a ngahi mawanga mo ui, me ngā tai, mo wharehang. Inasi he uhila, kau mai vai, whawanga, o ngahi wafu, ke pehe ke whaivia, o whaunga whetutaki, telefoni, mo interneti. Ke ngau ea ke ngahi whatongia pureanga, ke whaunga wha elektronika, ke lama tokoni ke waweange, mo whakalaka ange, ai whahoko ngau ea pureanga, ke hau e ki mo kakai whonua. Pea au mahu inga hono whakakakato lelei o eni. Ka mahu inga whoki, ai malu ai kakai, o nau ngoi, o nau taka, a whonua malu. Ke malu ia tonga me whakai hau ai whaitoko na tapu, o ke taofi mo whakangata ai ni wesia ho tau kakai, tau te whito ki tau tupu. Koe pore lahi eni, mo whaingata, kai whakatua tamaki, ke koe pore kua pau ke tunguhifu. O pau ke pāto laki, ai ngahi kupu kehe o whonua, ka tau matu waki, e sa whakai haua, ai whaito o kona tapu. Ia whiriri wake ea mo e whakatamaki whae naturua, te tau whikuke ai mo e palu pare malahi, pa te tau pe ao loa, mo nau nunua. O ne uesia lahi ai mo ui ho tau kakai, malu o tau ngahi no whoanga, pa mo e tau ngahi, mauanga mo ui. O tau ke matu atu tokanga i kina, ke whutu, a pare tu. Ke taria aki, ai ngahi whaingata a pau ko ini. Mahu inga whoke o ange,
E tau ho ek se fine, tau mai ai tau tupu ai tau tonu. Mo whainga maari e ke nau mo ui fia mo tau ataina. Ke nau o ngo i malu mo hao. Ke nau whakaraka e tuunga mo ui mo i ngā ue. Pa ke nau whai tūtū ni tau ataina e whapoto poto e nau mo ui ma mo nau kahau. E tōnaki e hako tupu o tau whonua. Ke nau ma teu mo mālohi ke ngā ue i atonga. Ke wanga whainga maari e kotoa. Ke a mai ai ho nau taktaha tu whakanga. Koe tau whanau. A iwi te whito mo mālohi. Ke tau langa mo i tūloa. Kai tutuki ati ki nau tolu ai whalala o tua. Loto fie ako. Mo i ako ngā ue. Urunga ngā ke whaapa apa. Mo i whapoto poto. O mahuinga ai whaunga taki. E tuha mo i taimi. Ka whaunga pure. E hoa mo i kuonga. Kai lawa ke whakahopo mai. Ai momona ilo me tau tupu. Ke na wausia e tau kei. E to whahala mo ngā wei o tau whonua. E pure rei o mahuinga ke ta ofi whaihala. E whakangata e pausi o ngā wei ako e mawhai. A ke tā si pinga. E whakahoko ngā wei o totonu. Whakalao e atakitua. O kuesia lahi e tau nofo. E whaihala mo pausi o mawhai. Koe taimi eni ke whakaivia mo whakahoko tawa taina kakato. Ngāhi sino mawhai ke tau i e whaihala. Hange ko komsoni whawhepaki i e whaihala. Ko Anti-Corruption Commission. Ko hono au sia e tau kaweinga langa whakalaka whalot whanua. Ko whakamamai lahi. E malawa ia ko hiko iai. Ai ngāhi sino mawhai māloha. Ata ki tua. Mo tali ui totoni. O whakatewhito he lao. Ia poupou. Whaka apa-apai, o whalala ki ai, ai kakai o whonua. Eksea, koe amanaki pe e, wangwe whakaka mo tuani, e whatongia, mamawhaka o whatamai eiki, koe pare e mia tonga. Koe ngahi whotu whakakau pe, kia ngahi e lia, o tonu ki whaasio ki ai, hange koe mo ui mo e ako, e una ne tataki atu, hala whanonga o hapure anga, i he kahau e tau whaka hoko mai. Koe ngātai whahoa aka, tō kia i ka whainga māria nai, kore peke tō tōku mai ki tō whakakatoa. Maro apito se. Maro apito e, sia ofa ki waha whalau sa waren, ki ola kandidatia ki he pare mia whiri. Wanga whainga māria koe ni ki he kandidati honoa, Aisake Walu Weke. Malo. Tapa mo ni afio, king to bawon. Tapa mo tahini kuini fene tonga. E fatap ke princess pure. Princess Kalauni. Mo faru ha mo. Tap ke princess Kalauni, Kalanival. No pervaya. O ei koe wharearea. Whatap ki kau whawhonga e kakai. Whatapat ki kau whawhonga e ngai kurenga muri. Me kau whahaf kotoa u tau i he wharengi he hon. Whatapo ki he tangatai whanua, o whewhnei whanua. O toa tonga, i tongani te motoa kurenga whoki. Tala mo kāpu i ka tā ki motuani, ki whakahoha. Whalawe i pa mo e whatongia koini. Whotuku e kandidate pare mia e whanua. Ko te ongo i maloto whatou ki lalamoni, ki e whalala, o tuku mai, ki e whatongia koini. Eksea, ko to mua tuku ai whakawhetai lahi ki o tua mafi. O te kei taula mahawa tonga, talu me he kamataanga, o taho ki a hon. Paulanga e tau off, ke tu whanua nai whai, o tua mo tonga ko hok tofia. Koe makatu unga, nai whakatoka he uluak wha. Ka koe pe makatu unga, Wanu ia mau ke kahi lolo tongani, te pe ke kahau. Patau pāta bata mohaka, kouhi, ko tu whanua ai kouhiri ke lolo tonga. Pea mou a lolo tonga ke whaihanga rei koe kahau. Pea o tau whawhita, o tu whalana pe ki hei ki ai mea hanu kahatoa. Eksea, ko whelabe ka ngai mea ni, whelabe, o ka pau e mau e whainga maria ki hoko atu.
ai ngā wei ho tau pure anga. Ko pātola ki o langa whakalaka laka, ke tau he pe mau luta he whonua, ko ne awhio mo hou eki mo kakai. Te koi ai mea kune hanga o awhaki, o ne hanga o tauhi, mo ai vale rei pa mo ngahi whetokoni aki, o kei tonga. Tonga ia tonga, pa ko tonga e tia. E tia, tau whawhata, ko hi ke koloa katoa pe, nai hao mei wharela. Tau me wanoa hongo fulu, riri whakaporiki kare, ko haine lave I lo. Ai whawhata, tō e motua koen, whawhongai, ai whamalola, kai hare whiu, ke ne awhio, ai ne whakawa I mata paha koi, ke tō e mātua koen, o whaka tauwholo, o whai ai whakahoha, o kau iha lakanga, koe pare mia o e whanua. Koe mea si ia, pa koe e whawhata, mo e whamalola. Pa ko ose ene ngai tau hanga fu mata. Pa ko tui koe kamata koe ne whai whatongia ngai pureanga ko tau si tua mi ai. O koe ngai reso ni mahu inga te ako. Pa kai ngatai kouhi koe hoko atu. Kouhi koe whatongia ia o e wharearea. Ke malu ai tau ataina mo ui mo e koloa e kakai. Koe whatongia whakonistu tone ia. Pa kai ngatai tau ho tau wā, ka mwene a whio mo e hou eki. Ka me kakai I kainga tape I tongani ka tua pureanga whok ko ia matai koloa o tau ia ai sea whakakoloa whai tau lama me tau mua whiri whakapotopoto pureanga whakapotopoto ko ia ai tau mua ko whakatoka mei mua I tau whiri wharerea ko ini papu te koloa ia ai kau hi ko I koloa kuia kua tō ke whiri whakapotopoto e kau whakafonga ko hi pe ke mau kau wharearea maha pureanga whapotopot. Te ngoi pe ku te au sia koe tau mua ka pei kai. Lahiang ka kai lelei, toni ke hu mai, kai whawhetai ki eiki, ku mau lau e pehe kau. Pe iene pehe o ku mau moua, whataha mo e wharearea, ke turi fua, ke ka veinga ko ia, koe pureanga whakapotopoto. Aia e mau ia, e kei tā ke kina pe ehe eiki, ai whanonga atonga o whatatau mu ene lao. Pea pehe, mo e konistu tone o e whanuani. E mau e ngahi mea, whia mau he kakai, e nea whia mo he kakai o e whanua. Ai whai tōtonu, wahe tāu e whainga maari e. Me rino, te rei, mo e whakalakalaka, ai tōunga o e nowha whakaluku fua. Sea, koe pureanga whakapoto-poto o whia mau. Ke malu I atonga mea ki mau tōlu kau mau mawhai, pu whanga he whakatapu. Anu ngai a keke mawhai o hala, ngai halaka ai mawhai. Pagongona pe, ai mea nei wholofola ki ai au lak wha. Wharearea ki hoko ia koe monu I anga tonga. Pea mai kai ngatai. Pea ke whahawhia tonga pea matu tama ke whai. Ke hene pe he mahu inga ngahi lao. Ke whakatu, ke hanga tauhi e ngahi waha ko ia. Ange koe ngahi lao, koe ni ki he tauhi o e whai hala. Aia ko o stari me whareareani. Ka kou lawe I pe, o koe ngahi ngau re whakalerei. Kou hi, ke malu I pe, ai ngahi tuunga, kou hi kai lava taf, ai whainga maari e pa me hene awhio o whakakolohe o tua, pa me teki mau tolu koe halanga tāpua, ke whanua whaluku fua. Ek sea, o koe ngahi mea lahi, o ku tau whea mo ia, I he lola tongani. Koe mo ui ia o pehe, wheriri waki, koe aha ke whia, koe aha ke pekia, aha ke mamaha, ahoni, kehi honoanga. Tau wharerea koini, o ku hu mai a ngahi mea lahi, nei kai te ia ia. Ko huku mau, ai whai tō kona tapu, ue sia lahi ai whanua. Peka hu ai motua koini mo mau pureanga, e whai tō kanga ma wahi, wakai e tūnga lolotonga. Ko hai au sia, ko hai mea ton pui ai. Pea wakai rewa ko hai mea te tau whai, ke tau laka ki ai, te whai mo tau ma wahi, me pōre koini. O ku malapa pe, I he tau kau whakataha, I he tokoni ai eiki. Ek sea, koe mateu ke mahak whakauha koen koe ko vitaha iwa o NCT. Koe mahak whakauha, koe tahaia, koe tahaia, ai ngahi mea, aia ku kau kai whiriri wako e ea. Kai ngiri ka tau whaka ahatomi. Pea mo e ola tamatu e whakalakalaka whakateknolosia, artificial intelligence. Koe tahaia ngahi mea, o ku nofo tairi mamani ki he hoko atu. Pea ene pehe, o tau whai ngā ola, ke uhi te hawa tonga me ngā whenga tako ini.
tau whamalo ki patungai mo i, e se ko hi ko ngai ko whai, pia mo ngai puranga malohi, e nau tuu mai, ke nau tokoni, ke tau ngai ngawe. O ko hau a maman ke ilo koini, ko maman baka peta, o ke ke hata hai, ko resona nau mau taiwa tau noa, taimne tōna la tunga whai kono mika, taiwa wai ka hau e tau noa, pakai ke tokanga maman ke nau ngai whada, e ene pehe hoka tau lahi honoa. Resoni tuhe ahoni ngai paluparema ngai pore whakamaman lahi kawai e mhak whakauha ko ala katoa maman kia. O hangai bea maman ni ha seini whipiki tak ka koe mahu inga taha ke toanga e seini ko vai vai. E koe vai vai ko e seini ko ia te tau vai vai katoa. Ka koe uhi ngai o whetā whiaki mai e koloa potunga e mo ui paanga ki putunga pureanga koe uhi ngā bea ko ia. Ko ilo, ka koe mea mea wholofola, o pau ke tau whelo tokonia, ko hika tau mui kato. Tau whawhita, koe tūhulu e mea hok he kongan, tā o tau whe lala vei pe, koe ke hata hai e tūtokota. Tau whawhita, ko hika nea whio, ai tau he ngai wā whakapureanga, ka me tāhui, mo tonga e kakai ko tau pe oi whanuan, o tau wau sia ke ahon. O tau wau ke pese te whitu fulu tuplahia, ai huhu koe ni malui, whawhita. Koe whaamuna au ki Sanuari ko Valnima. E whakaata, whakangalo kua tua, kai ata ke whoku meka kai tongani. Ko oskamata ngai whanua i a fish. Ko oskamata ki nao tōru. Awe haa moa me nao kakai. Kau mahu inge whahawakai ke, kakou tui o tau whatongia ia. Uke kakai ke na uomai. Ko hipa e au ke tāket koe ni i he tau kaha o pesete Valnima. Sanuari. Koe whakafuafuo mahi po ngai mo ui. Lava rewa ke tau whakataata. I tau whanonga pe ke tangi mai kainga mei muri, kautori, whanawa ke wespi. O tui koe mea ia, e whai tokanga kia. E taimi te tau malu i pia tonga. E ngai whaunga ke malu, koe uhi, ke hao ea tonga pe me whai ngata koe ni. O mahu inga whok, e tau mateu teu ki whakamea tokoni. O tau whawheta, ke ulakwa, kai ke ne tuke kere ke whakatau. Kai tuke kere ke inasi e tonga. Hao ke hahon, nuu sila me ngai make tiku o whakatau. Kakai ke mau hapaanga, whaaf, tonga peu ke. Tonga peu ku alu ke ne ki ngau e, mau e ne ngau e. Mau ia inas, peka hapaanga pe kai. Ka aku, malu ai tonga pe, whawhitai lah, ko hiko tu whanua. Pea mo e sio whaki, o i kaha o e pohiri ki kongan. Pea tau whiawhia laha iai, e ngai mea ko ia. Pea kai ngatai ko tokaan ke hako, pa kai ngatai ko ngai businessi. Koe ako ke toi whakalakalakaan. Koe tū maari e koe whaike heke o whanua langa whakalakalaka. Maha whanua langa whakalakalaka hange ko tonga. Mea e ua, ulaki. Koe koloa, resources. Ko hono ua, koe ilo. O tau wāmama, koe wāmama o ange koe ngai whanua whakalakalaka me langa whakalakalaka. Koe mea e o tau pehea, tū nganofo. Tau mahu inga bit, ke tau toi uki, ai langa whakalaka mo tau toi wakai. Ke hanga o tau ako, ke tau aluki mo. Te kai ngatai, o koe e ngahi aku, o tui koe tamu e aku whapure e pure anga. I kai nofo pehe pure anga. Koe langa whanua aku kau kahatoa. Kau mahu inga ke kaha te pure anga langa ako ngahi ako. E ngahi sesi me ngahi kupu keke. Pe aku mahu inga mea koe. Ke tokoni he pure anga e langa whanua e ngahi ako. Me ngahi undesit ke. E taimi nau kei langa hake ai. Koe hao inga ke wawe. E ka pahu e tuku pehe pure anga. E tuku ke nau whenga hake. Whenga ta lahi. Ka koe tau kau whataha wawe whalakalaka. Te ko tuhi e tokoni ia, ko hi, e tau whanonga tu koen ko hi, ko hoko e kōwhiti, o ku hi lava me tau whanau ako ngai ngāu e mahu inga mo maklonga me. Ko tahe kore u tau whihanga ngai mo ia, e taimita tau pe, ko tunga wha ekonomika. Ko pau pe ki whakapalanisi. Ai tau tokanga ke mo ui, ko hi ko mahak whakau koe ni, ka me tokanga ke laka wha ekonomika. Ko e palu kare mo he whanuan sea, ko langa whakalaka he tunga wha ekonomika ke ngai pisis tau taha. Koe mamafa koe paanga. Kai ngata pe ke ne mau ka koe mamafa. Koe he market pe ta. Koe market koe ia. Ko doa po no mai be ngai marketi. O whakalahi pe, e ki paanga umahu investor ai ni businessi. Koe mea e ngai ahon, hola nusila mua siremo ngai whanua, e nau interest rate, algo ofi he noa. Koe ke ngau ngai pangea ia he ni. Hono hinga, o kuna whakawa pe ki na tolu. Pe ne pe he koe whakotu. O mai ha market, capital market, market whakapaang, ki hen. Ko hike whakatongia ia, ke lawa ngai market ko ia, o lawa whakatau sea e ngai kakai, e ngai kautaha. Pakai ngatai, whakamalohi,
ai ngā au e whakawhetong e pōni te. Pea tue ngā au e kia e pure anga pa mui pangke pure. Koe tahane me, ko hi koe lahi koe paanga koe tua. Ka pai lava whai ngai koe ni lava mai ngai pisinisi, ngai pisinisi tāu taha mui mea ngai pure anga, ngai pisinisi e pure anga. E pese te tolu, ngai pese te pehe. O whata tau, ke pese te wanoa, whata anaka te mu ngai whi, whata anaka te mu mea malu. Ko tahe ngai mea te mausio ofiki ai. Ko hi ke lava o to'oat ai whaingata a koeni, o tau to whangai. Ko hi koe tūnga koe o e mahak whawhonua, oku ma mawhai koloa. Pe taim te tau, o toi ma vai ange ai holo ai paanga o tonga, o whonua. Ka tuko tahe me whaituka ngai pure anga. Ko hi ke koe ki taim koe ni. Ko ha mea whaha tokanga, tokoni, ko hi, e kono hinga pe ku wesia, e ngahi koloa, ngahi kautaha i muri, pamuhono tuwha. Pene pehe, lahi rewa whia mao ia, i mea aku mao. Ako tui koe ki waha taimi koe ni, o whia maa whahasio, wha o ia ki hea, ma whetoko nia. Ko hi kai lawa, e ta mo oi, pea tokoni e kakai, i ki taima mawha koe ni, oi koloa. Pakai ngatai, whai wakai ke plan whakalupu fua, ko tau whanonga mai mea moi. E osi he wanoa, wanima, ta pehe whoke ngai ngai lalahi. Ko hi, e whatoa ngai pe, koe ngahi ngā au lalahi koe ni, o tokoni kātoa pe, ke tokoni ke whonua. I taima tau. O mahoinga pe ke hoka te pure anga, ne polama tokoni koe totongi tupu mau lalo, o whahu e pangke whalaka. O lotonga e tapara mirion. Tau tui koe whia maa koe ia, lo lotonga e taimi, e lama pe ke whakala. Ke tolnoa mirion na kohui ka e au e tokoni. E koe matapae ni e au e tokoni, ke ngai business mo, ngai community mo e whawhu tui. Tau te whito he taimi koe ni. Tau tui koe mea ia e whae sio, kohui ka ne lava langa ki o longa, ai whonua e ngai mea keke. Mau ngā ue o mahuinga. Ko tui koe mea mahuinga ia. Tau tau whakamalo ko hui koe ngahi area, ko whahi pure ngā, o mai ke ahoni. I he whakaawe matapaa ki wholau ki muri. Tore whui a kau manu Pol Kalama. Ka i taim te tau, ko whai ngā ue, Pol Kalama, ko eni whilawe e pure ngā mo e pangea mamani, ki hono toka ngā i ako, ai nihi ko unofo mehe ako. Ke mau e poto i ngā au. Ko ta mai tō ngā mo e whanau tō ngā whanau tareniti. Ka te tau lava toko ni ki nau tolu ke maa, e ngai whatongia koe ni, pe nau lava toko ni ai, o nau wa, ke nau hoko koe ka kai ama. Sea, o koe ka toi aha me, e sea e toi whakalolomang, ka koe ngohi ki tamasi, koe ki hano mahu ingi. Ka koe whaunga koe ni e lava, wai pe tāne ene ritu ko o sumahe o tuai te tahoto, ko toi pe ke tau toko ni, ka heo ki tamasi e koe ia, koe ki tamasi ia, e whiwhi atong, e ngai tawha keke, i he sipoti, koe ngai ngā keke. Ia ni pēr se aku mahu inga whoke tau tue whahasio. Ke ngai sektor ngā hui. Ko taha ni e whou e lere mai i he taim la. Kai ke malawa tō ngai o alu. Ma wahi mehe ngō ue. Ke alu ke sektor a koe o ngahi koloat. Te kai kamata ia. Ko halanga whanonga koe ngahi langa whalaka ngai whanua lalahi. O nau kamata mehe ngō ue alu ai ke ngahi ngā ue. Whatau ku ngō ue pa nau alu ai ki olunga. Koe ki e wheitu e no tau tusi ai. Ako tui mahu inga te whahasio ki ai. Hanko mea toko ni. Koe ngai ta whaako ia. Pekanga ta whai, mai me ngai ngā ue, la lahi whaka kompita, kohi, e toko ni te whakatotolo he whonuani. Pekanga ta tau whiawhia, tutu ngai mo ui kua nau lepi, whakatotolo whakasai ni si. Mao pe whonuani tau kei, kau mao e mea ngā ue ko tui tene, hiki i olunga, e tu unga tau kei, ai whonuani. Tunga whakapanga puri anga tūn, toi whahasio ki ai. Kau whawhatai pe kau hi, ko eni, o ko hoko mai ngahi toko ni. Pea tau ilo pe, ai ngahi tokoni whengawe a, ako tui ke taha ia, ai mea ke tau tokang ke pure anga, ke mahe ke whakapapau, kau mo kei tau, o ku kei whlala anga pea tong. I he pa anga, he whlala anga mea tonga koe pea mai siri ni. Ka more whlala koe ni, ai whakapoto-poto, koe ni osi i. Kau mahu inga, ewa i he taimini, ke tau whahawakai ke, ka rainga tahi, whamalo koe ngahi tokani ko whai pure anga. No whenga koe ni ko hiki ki o lunga tunga whai koe nomika, i he tolalo koe ni. Koe ngai Pol Kalama toko ni, e nau tolu whainga tā ia, koe ke maha ngā ue. Pa pe whak mo ke nau tolu, o ku whenga i ngai businessi, ke te whake ake, economic stimulus. Ono noa miliona na ahi tau kuosi, ono noa hen. Koe taha ngai mea panga koe ni, koe panga noa. Mahangi te whasio ki ai. Ke mahaino ku alo sirin koe ni, ne langa toi whanau i mai. Ai o ngoi confident, tau me langa whalaka i he kaha u. Te hane pehe sea, koe taha i ngā himea be whai wakai ki ai. Ke whai tokoni ki ai, te amo tau ngā oet ki ai. Whe mahu inga au bit, ke whai whakamalo hi, ai whai whatongia mo whengao ake a pure anga,
Kamo ngai kup fi kau aki o kau ngai kolo. Mahu nga abit. Ko purianga ko ane ngai potu ngawe. I mo ui. Ke ngo ui. Tau tupu. Ka ko fi kau aki kamo ngai kolo. O fi mai te whamalu. Lahe ngai me ngai kolo. Ngai tuton ke kau pe i palana ngai potu ngawe. Kau ke ki hoko i. Ka ko tui ko hoko ngai fotutu whaka politikare ko ni. Tu ngai ofisi te lava he fu. Whaka malu hui e ko taki ko ia. Ten lama rewa te haka tonga ke tuunga. O toi lakang mo whai ai te whakalakang. Pe tahai e whakam, ke tō whamalohi a whiok tako ia. Sea, koe mea taha, koe langa whakalaka pia o whanua. Whakate whito, i he ngahi koloa, i he whaunga, whamori sisi taha, o good productivity. Koe mea heni, o te eke tau tokanga, o whai tokange, o ngā pia patunga ati tāki ai, kau e konga si pia pureanga. Koe tahai e mea o whai gai a whakaukau. Whakatua Productivity Commission. Tene wakai e pureanga, ngahi lao. Hai ngahi lao, pe tokon ba ngahi lao ko ia ko no hake agi ngai pisinsi. Ko tu ko tahai me fai pe tokanga ke puke fai to tonu pa mau inga pe. Ke tau makai ngai ta fake ni hanga hiki ki olunga. Ai vi ngau mo tau kei me fa fatunga le re. Ta fa am ko tonga ka ne me am ki muri. Flala. Kina flala. Ko ha be me tau ta ki muri. Flala. O tu mau inga e me ko di ko pa pe ki ai ke tau ngau e fa poto akka ngo pa ko pe hiki ki olunga. A tunga whakalaka ko hi, ka tau wafu mamuri. Whio ngā ea ku ngai si, ek sea, ka sino mahu ingai, tau te whito ke taimin, e hoko mai e maha whakauha, kia behe whok, kia he trucks, ngahi, palpare makoni whilawe, i me tō tupu me kakai whanua, e maha whakauha. Behe, sea, ko tui, o mau inga kia mai e kau taki lotu ke ofise paremia. Ko whitu ui, e whae e whaka o, Pai ai petokoni aki kau hi kalava ngawe fonuan. Ko ka to e tu to ta. Ka ko kupu malo hien. Te ine pe he tokanga pe moi pureanga. E ngai sino ngawe ke he ke fa finga ya. Ko hi ka lava o ngawe mo una tonga hiolung. Se ko ngai fatongia pe ko ia se. Fa hoko e ta fran. Ke hoko pe tonga ko ki fonua. O ku malu ta fala la. Kai tonga tu apure nga whaftai ki hei ki sea. E tai me whainga ta ago eni. Hoko e COVID, si tu ngai pisi si. Tawhi mai be a tawhi nga ko eni. Ko mea utau kei maanu hea honi. Kanga ta pe whafoi tui, family. Ta pe whak. Ta mo e pure nga ulawe ai. Mo e panga mohe. Ko mea utau pe pa utau whafta. Ka ko ene pe he mahu inga te kei whai ai wangaf. Mo e whetokoni aki. I ngahi mea ko ia. Pa ko ulawe i bia kuna utokanga mai. Ngai ko whakaata. O e te wholau aki. Ka koen ka pau o sa nuari ku pesete valni. Tai lava rewa ke whai te hoko taki atu. Taike, koe ka koe mea mahau ingai. Koe whakalaka whakakolo. Community development. Sea, koe tui koe ngahi mea koe ni ke tau hoko ka te ngai ko lava. Ai ii ki moe mawhai o nofo ai. Pai ka koni pe ia, aki, kono whakahoko. E pure ngā e ne whilawe. Ta tau pe kau ngā ue. I ngahi lau. Toton ke aha lau fo o ia. I ta whaaki koe ni o e toanga i ngahi kolo. Pe kai ngā tai ko hi, ke lava whai, ai langa whakalaka o maha boko pe mi lalo ki olong. Ko tu mahu inga ta whaaki ko ia. Sea, o mau mo ua koe, tau mua me he, koe, angi me tau mua, koe puranga whapotu-potu. I malawe ngahi ngā ue, o tau mua ki ai, yona whakahako i he lau maari e whakapotu-potu. O kou lau te ki olunga. Koe lau e wholofola ki a shok. Ko tangata ne hoi fua kai o tua pe tu mari. O pe e lau ke tangata koe ni. Ko tangata ne puke ke hahawa. Anga ton. Pe apasia ke si ho pe afe me kobi. Pe kai ngatai pe fa ngau. Ia ko ia eksea ko tu ko halain ke tu mari e fonua. Pe kai ngata tau ma ho pura fa pot pe flalang pe tau fi ai. Fa si se ko fi la fo me talmonu. Kau nga tapi te kon hoka miri se ako mau i whaipangan na makamatau pia. Tapi tako pia, ton tako tau ke tau heni bukataki. Kau talamunu pe ka hoka miri i whai whatungi au whai, kau me tabak lahi eiki i ka hau. Kau e kuai mo whakatawang ho ikno pere pa me kau whonga kakai talamunu at ke whatungi au e honi. Ke tatakpe lau mahari maa ni ki tau au sia. An pura anga whakapotopot o kumai ki tau whenga ki ai. Ke tonga pe tong ka monoi e ki mawai pe
I ko ini, tau mea ta whamalo te kse mau pai maria. Malo. Malo bito hofonga. Ka kandidati hono ua ia ki lakanga ko pare mea whiri. Ai sa ke walu eke. O whamalo ato o hofonga ko taka ia. Ia e taimin de whaata ki he ngai malanga ngai poupo e on kandidati. A me o whaha nei, longa mai pe o speaker po mea ke lawe e me hen, i mau whai o maare ko toa ke mo whai ngai poupo, ke tau mwhawhawha. Ki mo ai pepe mo ke tau ki pasipasi ki he o whawhawha ngako. Malo a wiki koe. Tai, hoko atu e ata e mea ke hoko ata whamalanga. Io, malo o vuonga me wawa, tariwa. Se o whatapu ki e o tua mafi, o kua fio i o tau loto lotonga. Whatapu ki e nea fio ki tupo wono, koe tu i o tonga. Whatapu whoki e taine kuini, kuina naspau, tua. Whatapu ki a Urukala. Mo e kaha o e whanua. Whatapu ki e Princess Pure, Princess Pilorero. Whatapu ki a Bernisi Carnival for the Field. Mo Hawaii. Whatapu atu e chair lotanya wa nukunuka. Whatapu atu e a Ignopere Vaya, mo Ignopere tu whakano, mo e Hawaii ki whawhonga e Hawaii ki whanua. Whatapu atu ki a Tevita Whatawhi Pulok, mo e Hawaii ki whawhonga, mo e Kakai. Kai whatapu atu ki e tonga katoa mea mai i mei tongai. Kau maa mo e ngā lope, i a tapa pe o e korope. Pea ngata e te au whai ki tu, ngai whahawata ki whahawatu anu. E tea koe aho whakolo ainu. Oku ke mea mai ai, mo e ho iki o e whareni, ke whakahoko o tau whatongia. Whaka konistu tone ko tūtūni ki ai, ai konistu tone o tonga kupu ni manoa a. Ko taime ne ksea, o tau whahoko ai e tau whakaukau, ko e lelei taha ia, o e whima a ata, whakafofonga, ke te whafofonga e ai, a leo o e kakai, nā nau o mai kita. O i kai ha te whai hoto roto pe. O mana tu e tea ki a tau e ta. Na e whotu mai ke mau poikoti ai tā puni koe o e wharea rea. E kau whawhonga e kakai. Nā kutari o pe. Ko au, na e whiri mai au e wawau, ke uhau o whawhongai ai kakai o wawau. Pea teu i he wharea rea he tāpuni. Whakai ai a tāu ne whitau whiau. Pea kātakian ke hala koe waha e lau tohi pure anga mo e holohe teu fōu ai ke tāpuni. Ka kua pau, ke ue tāpunia. Ka koe mea ea o tau i he nei e ahoni,
ke tau whafofonga ai kakai koe na nau whili mai ki tau tolo ki eni. Koe taimena nau tuku mai ai e kakai ke tau whafofonga le agi nau tolo o whakatatau ke nau whili tau ata aina mō loto fia o tau he nei i ahona. I rorotongani e sea, kua hange ko iai ha a vahe i e kakai o e whonuan. Ngahi whaamiri, ngahi maheni, ngahi kaunga mea koe uhi, koe ai pāti. Sea, koe uhi ngā ia na e whinangaro ai a la aku unga whonua, ke oua iai ha pāti whapolitikare he whonuan, ke ue hoko, ai mea go whai e rotonga ni e whonuan. Ke taha pe ai whare koe uhi. Ke ngāu whakapoto. Pea ngāu e mau luta ke kilala hake ai whonuan. Mahino pe ia ke e tau tui. Ke he tui a toko taha koe, me toko taha koe. Ka koe whala taha pe. Na e lalanga pe whala ia koe a taha. Ke fofora. Pea tau. Fe vahe a ki ai, ikse. Koe hui, koe tau novo, koe nofo pe a kaina. Koe kāu e koe kua whaha mai me whiri whakapoto ai kakai kua lawa ke tau ngāu e whataha hou eiti. Ke tau ngāu e whataha ke langaha ke whonua. Pea ke tau ngāu e whataha ke tau ai whaihala e whonuan. Tau ngāu e whataha, ke tau i a ta e whai totonu. Ke tau ngāu e whataha, ke moui lelei ai kakai e whonua. Ke tau ngāu e whataha, ke hakoi ai kakai e whonua. Pea, ke tau ngāu e whataha, ke langake. Ai tūnga whakapaanga o e whonua. Whamalo apito ke he ongo candidate e ahoni na whakau ko tūmai. Eng sea, koe taha ai whakau i a koe e kikuluku koe na mau whata. E whenga ia e whumoa koe ki sea ina ke whai mo pūri. Whai mo tupua tau lau e langa whai ekonomika. Hala tā ke whahanga ue. Ki e mea koe ni. Whie ma. Ki whaihanga ue e bāwetaha. E koe whatongi a ia o e pureanga whatatau ke kupu tahawalu e koni stūrone. Ke malu e koloa hono kakai.
o kui ai whaamu ke ngāo e whakataha e te. Ko e uhi ngai na ku whokotu uai ai kandidati pare mia whiri ko siao si ofa ki waha whorau so ale. Ko ngahi kaweinga ko ia ko ulawe ke ki mua. Ono mahu inga mo no mafa tuki ke whai ai ngāu e ki ai pea ki ngāu e whakataha pea te taulawa pe ia e tautoro taulawa noa pe tautoro ke whai ai ngāu e ko ia o ka pau te tau whakataha tuku e lau pāti tuku e lau ko hai e ikai. Ko tau o mai ke whare, ko ni whare petaha, whala petaha, tau are ai. Ie. Whaampe e tea. Tau popo ki e mea koe te tau rere ai. Langa e whanua, e tau whai whakau. Ko uhinga ia oi whotu ko nei whai e tia. Wea whuke teimi lahi e tia, tala mai e teu koe whiri pare mea. Whai whakatau hosi. Tala i tu unga koe ke tama koe, ka ke hau, pou mai ka te au. Koe e tia, talu e mau whakataha mai ke whakataha i kurupu koe ni. Te ki ai, ke ilo e taha, hano tu unga, talu me aho loa ki o au ke ahon, me aia ai pare mea whiri, whakatatau ke lao. Ua pau, ke tau ngāu e, o whakatatau ke lao, o ua tuku whakatawhaaki e tea. O ua whakatau hosi, o kai sai. Tau ngāu, tau ataina, e tia ke lawai ke tau mau, ai rerei taha whaluku fua. Koe lelei, koe monu, o ngāu e, ai whare, o kumangatu ngai a tau tolu, na kono meri e inui hai kakai e whanua, tu awha. Mahalo vido Waghanima. Ya, io re mari ki tongata pumufulu. Tapo e afio o tō mafi e taulo tō tapo ne afio ki ngi tuko won. Tapo e taini kune kuini o whenya o tonga na spau. Mo whare hoa mo eo. Tapo ke taini prinsesi pure. Sawa tu mafle o pirole o Twitter. Tapo atu ke feituna exea. Lotangi o wanu kunuka. Matapu ke te pire hoi no pere. Me pe whakatapu do kaunga whafofonga me kakai whunua. Whakatapu atu ke kau whafofonga e ngā i pureanga muri, kau taki lotu, me kau whakaafi kotoa, au tau i e wharen he ahoni. Matapu atu ke tātai whunua, mi whewhinei whanua tonga kotoa pē, mō whanau mai, e ngaru ea pia moe o pē. Pea ko u kore eksea, i utala mō ka apui he, ai whakatapuni, ka aupi moa, ai whainga maarie ke tuwatu e ku malanga pou, i makatuunga, i e whakatu, o aisake malueke, i lakanga, pare mia o tonga. Ruaki o ko whawhetai ki e tui e langi. Pea mo māmani. E koe la koe fie a ene a fio kingi tupo won. Pea mo e whare o hamo e ofu. Pea o kei malu, merino, mo tū roa pē, e whoi piri o te. Kei wiringia fukai palasi. Pea kei leo meri e pē,
ai afo koula o tua motonga ko hokto fia. Ko ia mau inga o maka mawhatuki en se e tau whakatata mai e whakahoko ho tau fuafua whatungia e whiri eki pare mia atong. Hiria e tau ikuna e whiri whakapotapoto ai kakai e au tau whakawhitai kotoa e ikuna mo e mesa o toa o whakainasa ki tau tolu malakanga mau inga o kau whakafufonga o kakai e whonua e whare area ta ua noa ua taha i ua noa ua nima. Ka koe ahon ko tau tolu en ke tau hoko atu ai whiri whakapotapoto ke whakahoko ho tau relei taha o whakatatau ke konistu tone ke whiri hapare mia tene whakahoko e whatongia mamafu koe tatake e pureanga koe malu e konistu tone mo whakahoko e ngā aue ma e kakai e whanua o whatatau ke nau ngā i whema vivili. Eksea, e ngāhi wike ko mari watu, ne whakahoko ai e ngāhi talatala noa, e kau whawhonga whare area, ke area, ke tuonga, o e teu ke whiripare mia. Peko ia e whia la, e ngāhi talatala noa koe ni, e neonga o ke, e ngai tui whakapolitikare, ka koe whare area, koe whare pēta, koe kakai pēta. Koe whiripare mia, o kui kai ki ngāta pē, ai whiri ai toko ta. O kune mau e tau kei whakangāue, ilo whakaata mai, me unganga whakataki, ka e taim ta tau, koe tau whiri ai toko ta. Tene poupoua, ai whatwhanua, loloto mo turoa. Neo se whakatoka me mua. Pea wai ho tau mo tō, koe o tua mo tonga ko tau tofi. Ko eli toeni, ai whiri pare mia. Ke tau whiri ha toko ta, tene mamahi e whatwhanua me mua. Koe pureanga whakatu, whakoni tūtona. Koe whare e kini, koe kau whakafofonga e toko hiwa. Ai ho iki no pere. E toko tā fitu, e kau whakafonga e kakai. Au tau i he whare pēta. Pea ku mou mea i pē i mamani. O ku i kai ke iai ha me aia ko e temo kalat kakat. Ka ko e temo kalati, ko e pure ai konistu ton. Mwe ngai lao, mwe ngai tutun. O ku pau ke tau mui pau ke ai. Kai ia, koe more ia e whanuani, ki e nunu, o kune a fuhia a mamani a honi, koe turi ki ngā i mea materie. Kai tuk e mea mau i ngā, koe mou i lo tolu. Lau maari e sino moe atamai. Moe mou i malo ai kakai. Kai lawa, ke toki tawhe tauriki mai me iai e ngai tāpua ke o mo ui. I wanoa tānoa, ne whakahoko ai a ririu whakapolitika, ne whina ngalo ki ai e hau o tonga. Pena e whiri ai, e toko lahe, he whareni, he pare mia, ai e kino pē. Ke lawa ke tau ngā unu, e ngai ririu ne whaou, ki e whanua, e tau ako ai. I wanoa tā whāpe, wanoa tā whitu, ne tau unu ai, ki e pure ai tokolahi. Whau ai puranga ai patoa, pene ukau ai. Mo e tokolahi i whaleni. E kau ai mo e o tangata koeni, o una pore ke whatongia paremia. Neo, ne kapus whakaloa ki naua, e konga ki mui. Pea kou whawheta ki langi tau potu. Hente tau ako, me ngai whamama me langi, e ngahi mea la,
e puleanga koia. Whekawaki mo e ririu whakapolitikare o tau kei whanonga ai. Ai mea ke tuku, mo mea ke hoko atu. E mea si atata eiki. Iwa noa tahiwa, nei loto lahi ai ai toko wha, he patoa. Kawa e motuani. Ke nau vetek, ai whotutu, ai patoa, ke to e mawhai ai ne a whio, me ho eki no pere. Te mori ai ai pureanga, me patoa, he wanoa tahiwa. Ke lawa whotu, ai pureanga, ai ho eki me kakai. Pea tō mo whakafok me asenita ai wharearea, ai lao e ono, nai whakahu e patoa, ke alase mawhai o ene a whio, tapu mui. Kai pehe ke hou eiki no pere. Koe fofua ngā au e ia ne mau whakahoko i wharearea. Ke whakamahino, ai tuia e motuani, mo e pureanga, e wanoa tāhiwa, i wanoa wataha. I ek tā no me kau whakafonga, e nā hu, tau a taina who mai, pia mahino, o mau lau maari e te tau. E pou a langa whanua, i e whonga mo e whaunga whakapureanga, i kei puke puk, ai ngāwe whakataha, ai hou e ki moi kakai. He koe whare pe e taha, kau fu mau inga, e whai a ngāwe whakataha, kau me mipa e toko ua o no. Ai kakai me hou e ki. Ka koe kai ko toko tāwhitu pe. Ai kakai. He koki tau tolu, ko tū mai, ia e whalala, tupo wono, mono kakai. Hine mau whata anō koe ni, ne mau loto tahai, ke whotu, a toke tā, aisa keke. Koe mau kandi te itia, i lakanga pare mia. E le whafafonga, e ngai me, o mau mate aki, mai kakai e whanua. Ne tuku mai, e nau whalala, ke mau whiri whapotopot. I teu whiri, ha toko taha, i lakanga mamawha koe pare mia. O mau tui, o toke tā aisake eke, o kune osmau. Pea kua whanau nau me ilangi, i ngau e mama whani. E tau te fit, i e moi whakalau maari e lei, o kune mau. Koe tangata malanga, hoko e sias wesi ni ana tau taina tong. Pea ku mau whalalat, i te pile, toko hiwa e hou e ki. I mau toko di mai. I tau tū whakata, pe te mau toko ni kia te ia, aki ho mau rere tā, mo mau tūku inga tā. Ka lawa ke hoko li leiat, e ngāwe ni o kamata e tau e ua kua hiri. Pea koe ngāwe ia o mau tui, o kei whalala mo whotu te ringa mai ki ai, o tau kakai, e mahino, e lawa, e hoko atu to whakakato. Ko te tui whakapolitikane, ai pureanga whakatui whakonistu tone, koha pureanga, o osi wahe no ngai mawhai, ki e tui, pe ke kau whakafonga e hou e ki moi kakai. O mahino koe pureanga ai hou e ki moi kakai. Kao koe kai koe pureanga o tuku ai hou e ki ta whaki, hange koe ne whenga ki ai e pureanga patoa ki mua. Pea koe taimia, tapu mo e whare e kini. Pea koe taimia, ne kamata ke i kai melino, mo maru e nofu, ai kakai o whanuani. Ia whanau i mai, ai ngai tai whakapa keke. Ia whare hao o tonga mono kakai. Ne te ki ai ke tau mamata ai, tau le tau tupu. Pea u kei hoko atu pehe ahon. Pea e kei pehe ai pehe o lahiang, i e kauna. Tuku kehe, ka pau te tau mau haloto, lahi, whiunga.
e tau whiri whakapoto i ahon. Ke huinga ku poupou, mo e mau poupou, ke whotu a toki tā aisake e ke lakanga pare mia, ko sio loloa. Mo whakapoto ki e kāu, ke tau ngā uni le pe, he ko li liu whakapolitikare o te kia ke tau au sia, ha tau e hongo furu. Ke pure hoko ha pure anga ai hou e ki moi kakai. Ka tau, tukoangi e tau luelue lele, he koe ririu na ikai, mauia i hari ukawa, e ko hari ngitoto, uwhangai whakatapu. Kane mauia i e mokoi, a ele a fio, koe ofano kakai, mo kaha o tonga. Ko ai sa ke koe toko tā tau ke i he malae, o i ngai whakapureanga. E tau e ua furu mawha. Tau e ono ai koe CEO e potu ngai panga. Pea hoko atu koe me mipa whare area e tau e fitu. Pea to e tau e tolu koe minister paanga. E maha taimi me tau wanoa tā fitu ke ahod. Ne whanga awe i e pange a mamani. Pange whakalalaka e sia. Sino whakamamani lahi i e paanga pe ko International Monetary Fund. Pange whakalotu whanua Malaysia. Ngai kau taha e sektoa tau taha. Kai pehe e pure anga fo. Mā tuunga pehe ne tau kei ngā aue mo ilo. Ke ngai whakapanga, kai pehe ke ngai whakapureanga. O kei hau koe whaiako he University a Pasifiki tongan. Kai pehe ke University a Kalaisi he Pasifiki tongan. Kai pehe ke ngai komit. E ngā hiako anga i sias wesi rena tau taina tong. We ngai poat e pureanga. Koe toko tahain. O kune mau e whakapa ap. E kau tōke tā. Kotoa he whare ikini. Ka koe mea te pū. O kune mau ai moi lo tolu. Whatata te fito ke moi whakamolale. E koe takerere, e toko taha, o fofua tariu i kono concernismo mo ui, o hamai urunganga, mo e tonga mo ui whaaho, ai rea mo ni mo e whaito tonu. Ka lapa ke tau tui, e tariu i ke konistu tone, mo e whima vivire a kakai, i hene tatake al pureanga. Hoi, me whangatau ket, whangatokoua, whare i kini. Ko whaamu te tau rawa, ai pore mau ngani, e tau pou ai rei taha, i a loto mō ngā ki a mati mātonga. Ka koe loto, o ku toa ke whei lau atu ki tā, o e to kanga, ki rere nou. Ka tau sio ki rere loa, e whakai ai a nofo meri no, mo e whio whaka kāinga, i e malo, o e pureanga whakatui, whakonistu tone, mo kei pure a mo ofo. Le neongo ko ngari mahino whiri i kau whawhonga, ka ko tuku taimi mai a eiki, e tau whiri whakapotapot, mai ka hao tonga, mo riri whakapolitikare, ne mo koi ki a i ha mo ofo. Le tuku mai a whalala i kakai, e ta malu i a tupou ngono kakai. Patawange, i kau mai a tua mafi, Pakamamangi ai tau ngā au e mau inga, mpapa tuk hea o ni, i tokone mai no lau maari maa o ni o ni. Eksea, hoi whawhonga kau no pere, e maa whangatoko me kakai, o kou whotuat, i tau whi, a tōke tā, a istake walu eke, e hoko e paremia tōng, o se wānit, mai kaha o tōng, mo se wani ke tariui e tau moto o tua motonga o tau tofia tua whatu. Alo vito koe poupou ia me i tangata pongo fulu. Sai malo, kanaki u pia mea pe whailonga mai mama i u lawe i atu. Io, mama koe
whakofonga me i eua tata. Alo. Sia koe whakapkakato e ua tau hao whaki ho whale eiki pea tuke uhu whanga ai pea me tala malu e whonua ke me lotu pea o ko kore whamore more atu ke uhi koe sola au ki ho whale ke whaiha whakau haa e honi pea ko whiwhia lahi ke uhi o ko maui heni pea mhoku kaunga whakafofonga me he ngahi wāhenga. Koe tūnga mātua nā mau whaifatongia whakatahape i he ngāwe whakapure anga i he ngahi taulaha. O ko whiawhia whoki i he whakamalanga ni whai e he whakafofonga me i wawa kahaono ai mahu inga ai oua e langa a wahe wahe. E ksea na ulere mai au he osi ai whili, pia pehe ki he konga huku kaunga kantiteiti, ku osi langa ange ai a wahe wahe. I he roto whale pe oi pure anga. Na ku whoki au mo huku kaunga kantiteiti, o whakau kaulahi, koe haha mea e whakahoko, ke ni hanga hulu mai ai hala whanonga o totonu ke tau whanonga ai. O mōni pe ia koe mea whaingata ke tau ngāwe whakata. Ka koe mea pe ia o toi whaingofua. He ko hika pa o kia he āwa he lahi. Koe langa pe ia he loto o wikai ke hanga maani. O ko whiwhai halea he ahoni ke poupou pe mo tu uaki atu a e mau kantiteiti ko aisa ke walu eke. Ko aisa ke whoki ko e tangata na e pau ke whilau. Ke whakahai ai tu unga o hatui. E tatau e i he lelei mo e kovi, i he tuu maari e mo e tuu tāmaki, pia moha whakatau e. Ka te ke i tuu mau pe, i he te tuu. Pia koe kantitetia u mau i heni he ahoni, ke whai hono tuu waki, pe whai ai poupou ki ai he ahoni, he kohi koe ngāwe mahu inga u tau whai. He u tau i heni he ahoni ke whiri hatau taha. I hoko ke taki whakapoto-poto. O e pureanga o e aho, he tau e whaka hoko mai. Kai ka whatongia ia u whai ngofua. E koe hono ngahi pole e hala whanonga. O e tau e whaka hoko mai. E koe ngahi pole o ku peheni. O kawai e ngahi mea koe ni. E ngahi palo palema wha ekonomika. Whaka sosiale, tau rotonga to whanga. Kei tui toi hanga au whakaiki ki atu. Koe maha ki COVID, mo e whakaamu, ke tau whoki ki he tuunga na tau iai ki mua. Koe tuunga tō lano whakaekonomika, mo e whakapaamu, mo tau ngahi mo ua ki muri. Koe whimau ha asenita whakalakalaka, whakaekonomika mo whakasosiale fo'o. E fia ai e kakai. Koe whalala ai kakai ki hapureanga, koe mea mahu inga. E mo whotua ngahi mawhai ko tau whanongo ki ai, ke malui ai kakai, me whai tutuuni, hala mo tae whakapoto-poto, o hange koe komsoni, hino tau e whai hau. Mo e whimau ke toi whakalere iange sektoa ai pureanga, ke whai whatongia lele iange, e mo teke ai sektoa tāta. Ko whihui o e ahoni, ko hairewa ku tāu mo whakapoto-poto, ke ne taki e tau whanonga, i he tau e whaka hoko mai. Ko e uhi koe ngahi pōre koe. Tau whimau ha tāu hange ko ai sake walu eke.
Ataha ku loto. Ko tangata malanga hoko. Wika ke nofo he nofo au kau whai kovi. O ku nofo lelei te amo hono whamiri. Hoa mo e ki whanau. Pai ke toi ai hano mari ke he ke whikaua. O ku wako lelei ku mo whanongo ni historia ngāwe. O ku tauhiwā. He ko hi o ku tui ke whai totonu mo e tāu. Mo e whakamau totonu. Malawa talanoa lelei mo e kakai. E tani unau whi mao ai ia. Ka ku kanoni aki e ne ni mama. Mo loto ata ata e whai aki a ni ngā. E ku tuku peho no ni maa i hono tafa aki. Pea whai a ene ngāwe aki ai loto tō mo e whakapoto-poto. Ko hinga ia sea ko tu ai i ahoni. Ko e pou ki ai. E ko hi ko mo i whakamōla le ko mea mahu inga. E ko ne whanau i ia te ia ai whakapoto-poto. Ko e aho koe o e whai ngataa. O i kai ke hui mai e te tau kei ngāwe. O i kai ke hui mai e te ako lelei. Ka ku pore i kita. E he te mo ui mo te tuunga whakamōla. E ko i o kuai ai pou ki a aisa ke eke he ahoni. Ko hi ko whai te unga aki a ngahi nau ko ia. Kene hoko ko e taki lelei. Nani ngai ta ulahi i he potu ngāwe paanga. Pea hoko koe pūre mo e sekretario po tungai paanga. Pea nani ngāwe whoki he ta ulahi. Koe consultant, pea whikau aki po me ngai whakalaka whaka-ekonomika. O tau whonua, pea toi me pa whoki i he ka ngahi mau mawhai, pea me ngahi puhate kehe ai pūre anga. Ko aisa keke une whakawhotunga mai ai whakapoto-poto. Mo whakafofonga ai visone ki hatonga o punonga mo tuumari ange he tapa kotoa o e mo ui. Hange koe na tau whanongo ki ai ke oua e toi ai haa wahe. He kai ai haa wahe te tau hoko kotoa pe ko e ngahi kofi foa mo e ngahi mama o ku kohutu. E ko pau ke tau whai tuku pā ke whotutu whou e ngāwe e pueanga ke toi lele yangi. Kono whakalele ke mau ai ola lele i taha pe mo tariui mo e ata kitua. Ke tu maari he revolo maulungane aki hano whakasisi a ngahi ngā whakanomika e pueanga ka teke sektoa tau taha ke neo mai ki he kakai ai langa whakalaka whaka-ekonomika unau whima. E tau whakaai mo pou i kau katoa e kakai. I he whakalaka i he levolo o e whakawāhenga. E tau whakapapau i whoku ki ai e tāu mo e whakamau totonu. Mo e mo oni pe mo e pule ai lao i he whaitutuni ai pule anga. Whakasisi e nofo masiva mo e whaingata ia. Pe oanga whainga maari e ki he ngahi whamiri. Ono ai e ako ke ne oanga whainga maari e ngāu e mai kakai, e ne whakatupu ai ekonomika. Ko hatokanga e kina o e mo ui, o ku kauai ai kakai kotoa, tau te whito ki kau vai, kau whainga tā ia, mo ki nau tolu ku tu lavea ngofua. Ko tau malu whakamea tokoni, ono malu i tau tuku whakaholo, i he lao mo e ako pa me tau ngahi ngāu e whakafonua. Ono malu ia ki nau tolu tu lavea ngofua me he ngahi whakamamahi mo e masire siwa. E ki tau nofo ki he mooni mo e totonu. Mo e pule whakatemo kalati mo e pule ai lao. Mo a pule anga o whakonistu tonu. Pe tau hiwa ai pe mo ki nau tolu. O ku nau tokone mai. Ko lele ia o ai sake eke. E tene whakahoko mo ene timi. Ha e poki fo ou maa tonga i he whakalaka. E tene whakapoto-poto. E ki tau whai whakapoto-poto e tau whiri i he ahoni. Nā tau malele ki he whakauo mo e langi ka e ngaloa whakapoto-poto mo amanaki. Koe ahoni o ek no pere o kui ho mou ni maa
ai fili whakapoto. Tō no whakawhika, ai anga e mautu o. O maulu wātui hei ahoni, ki mō whakakakato ho tau whatongia, i he fili whakapoto. Whonu a tō ngaia i he poto. Nā koe mea o whehu ia i he ahoni, o ku tuku i whe, ai whakapoto. Koe ahoni, pia ko whakaosiaki, o ku whakamanatu mai e Moritoni. E nei kai kene whakamanatu mai e ia, ki hakakai, pe ko hasiasi, pe ko hakulupu. Nā ne whakamanatu mai peka te tau tolu tāu taha. Tama, ke loto toa. Fōwe hala pe o ou, ke tolona pe ai loa. Tui pe o whaikotona. O mawhotu atu, ato ni ka aisake wanueke. O whātu. Malo, o vito o kouia me i whainga whiri e watataha. Io, koe mama ai wawau tawha. O io, kala. Koe tangata buono. Malo. Tapi a fia ko mafi ko fa fetai ko ta waksia ai a fa ko la ko en tapi how e fonwat ko ono mai tai ne kuina fe na tonga kuina na spau inses pule mo fa le ha mo health tapi ini si carnival o malot waya mo ho e ko fonwat dapat ke sia lotang kamai kau whawhonga katoa o ik nopere, kamai kau whawhonga o kakai mō mea heni i a honi. E kōkore ke talmokapu e whatapu, ka tā ke whahokatu. Ai ki lea pōpōkoini ke candidate paremia ko siaosi o whaki wahwhalau sa mareni. E kai ke ai ke u whautu haksea ka ko ngoi pe ko taimele pen ke whaha ai. Ko vi uhange o kuki tukuaki i e mau tawhaaki e he ongorea koe ni nai toki osi o kai ke loto ke tipete e kai ko ha wharearea no molo en ko tui koe koha koe nai whai he whafufonga mei tahataha koe tai whe mai no aki pemhana e te kai peke fu mateu teu honoloto mo ne whakakau ke whaile vai talanoa koe nai uhi ngai ai whakataha koe ia. Keke? Koe pōpō amna ke whahako e sea. O wat whatahe mo e pōpō e tō hongfu mātaha ke, tō whawhonga o kakai. Mai loto taha ke pōpō i ai candidate paremia ko siasi o whakiwaha whalau so mareni. E o mau whawhonga atu ai lahi hake i he pesete e whitu ngofulu. I e tō lahi o kakai kotoa na nau whiri ai kau whawhonga o e kakai he tauni. Au whahistoria ai. E u tau i he nike whiri, ha tau paremia, koe take ai pure anga, i e tau i whaka hoko mai. U ikai kua whatongia whaingofua ke te au, e ukai kua whatongia ke tō maa. Koe whiri eno ha paremia, ke ne tataki ai ngaue, ai pure anga he tau i whaka ni ka hoko mai. Kawai hano whamaa pōpa i ngahi ngaue, i e ngai tau ko tau situa ke ai mo plani ai halwhanonga whaou mai whanua, e lama ke fie maari, ke a fie angai, ai kakai o e whanua, i e tau e whau tau hanga ki ai. Ko whei mauinga ke te awia, i a o ni sea, e whe unga ai candidate ko ni siaosi o whakiwaha whalau so valen, ke hoko ko ha paremia o tonga e tau whaka hoko mai. Mahino pe, whamalanga na e tau kosi, o kune whamahino mai o kuikai. Ia te au, ko ne mau e ia ai nau whi unga ke hoko ko ha paremia o tonga e tau e whakoni o tau hanga ki ai. Tumua ke u tamata be i he whili nai tau kosi. Tonga tapu tolu sea e se te tawhitu. Na e whili kehe e mea siaosi o whakiwaha whalau so vareni. Ko e toinga ai kakai o e tau whili o tonga tapu tolu o te se te waltolu na nau whalala kakato ki e candidate ko e ni.
tau e ne fitu ono whafofongai ki nau tolu. Nau nofo, mo ngau e whakataha ke ngai ngau, mo ngai whakatūtō ki honau wāhenga. Nau whanongo ke ngai whakatūtō, mo ne ngai visone whakangau e, me he whare area mo e pureanga. Nau ilo mo sio tonu, he ngai whakalakalaka honau wāhenga, whakataha mo e whonua. I he ngau e nane whakahoko he pot ngau e ako. Pe whungani aki, ai whakatoka visone koia, ia universit whakawhanua ke kamata he tau who'o. Ia nau whalalaki ai tonga tau tolu. Nei kai ngau e hoa ka meli kuia, siasi o whaki whawhalau sovalen, o whatau mua ki hono wahe ngāpe, mole ke mama. Nei tofu hia e ngahi apiako, GPS, GMS, ngahi apiako loto kotoa, o e ngahi wahe ngā, mo e ngahi ako anga, o e ngahi siasi kotoa. I he langa whakalakalaka, mo e tokoni whakapaanga, pea me he potu ngau e ako, i he tataki, ai whakafofongai. Uhinga e ai whalala tonga tapu tolu. E nā e kai ngata pene toka ngā ki anau tolu. Kana ne mau ai visone whakalukfua. O lawe koto ai whanua. Sea koe whika maalunga taha e ni he ngahi wahe ngā. Talu e hoko ai whili koe ne whalelei. Pea me he wāwhi hongo fulu. Koe toke au ena taha ki he maka maile pese te walu tolu. Pea owa he toko wāwhi tupu nā nau whili maana. Koe me ai o kui koe whili whakapoto. Ia ka pau o whamahino mai e hano wāhenga e nau whalala i he whafofongai o se ne tau e whit hoko e ne whafofongai ki nau tolu o hai hataha te ne toi whehu ia. Koe whailonga mahu inga taha ia o hataha whalala anga. Koe ulaki whalala ki ai a api. Hono whamili, hono kolo, kai te ku ono wāhenga. Tau whangau e pēsea e tau lotu ke fua ki hataha whalala anga. Ange ko ia tau whanongo ki ai. Ele pe lotu ia te ia pe. Awe taimi ko ngau ia ki ai, ai whakau ko ia ke whakamau ia ki hataha. Mo wahe ia ki hataha kui kai tau, ko e taimi au palupare mai. Ko e tau lotu mea whawhoi tui pe a tau tolu mo e otua. Pe uawhio lele pe e otua ia, ai mea o toka i e loto o e toka taha ko tote. Pe a pe hia mo e taleniti ko whakoloa ki tau tolu. E ngai whatongia mamafa kune omi ke tau fua. E o whamore more pe halotu kai tuku mua. Ke o atu ki whakata pe koe e ua me he wholofola. Ke ne atu e whakakau ai motu anu. Lotonga no whatangai e paula a sisu mo e kakai koe na e tui kia te ia. Ta e hala ki Damaskus. Liliwai hono hingoa pe liliwai mo ui a paula. O ne hoko koe apostolo tuki mua kalaisi. E paku me ngai whaingata keke, tuk liso nea he taimlahi pe ai ko tāmate i ai. Koe ui nei whaikia te ia. Ka ku whonu ai whakawa whoou e ne ngahi talaloto, mo e ngahi whakaloto lahi whakakoloa, ke kau karistiani ko tō pewa ke kau karistiani o e ahoni. O kai rea o taka o tau whonua. O ki kai aonga he taha nai pere. Aonga beia he tau kei. Koe ui koe ke whatongia o e paremia mo e taka o e whonua, koe ui, ki he mo ui o ku makehe ai ngahi taleniti whakoloa ke o tua. Ko ui ke mo ui e wheilau o ku loto to, o ku ri aki mo ui. He koe whatongia o ku whonu e whaingataa mo e ngahi pole ke he o pau ke vete pia salova hono taimto tonu, e lawa ke whakahoko e ngahi tūtūni whaingataa. He au kea ke he wheilau whakahoi tui, o ui koe lelei whakalofua, mai kakai o e whonua. Nā manaki pe palo fitai ko sami o labe mo sese ko fohalahi e whakanofo ko e tu i kene whetongia saula. I kai mo ko i ki ase hova e. Hoko mai whikaua pe hoko mai mo e toinga e whanau. Mo i kai pe whe mak hatahaya me meak nau to. Toki o mai e tau hisipi ko si tahaya e whanau. Pe whikau e si hova. Samuel, pania, ko ia kou whili. O ku kehe pe si o e o tua. E nā ne awhio i te ia koe whē mau a Israeli ko hatahu sipi. Ko hataha ke ne whakamā o ko e whanua. Ko hataha ke ne to'o e ngahi āwahe wahe o ko vai tuu ai nofo a kai ngahe whanua. Kai o mai ai wā moe tolu, moe whā o lau koe tape. Hataha ke ne hai e lawea o e kafo. Hataha e li aki whakaau furi e ne mo ui.
mai lele ai kakai o whanua. Hau eki, ka ne tuku mai ke whai e tau sio whakalotu o fua aki ai apostolo mo e Peteri ake te na tōlo ua na ua. He tau mea fua tau tōlo rea honi. Nei kai whili na ua e ko hana tau, more ke mama. Kona whakatau i, nei tōku whakakato i e o tua mafi. Nei ui ki na ua ia, koe a whio i he o tua e ngai tare ni po whakoloa ki na ua. Pea te na lava lelei ke matua e whatongia mamawhana e hiri ki hona uma. Nei ui ki na ua ia he te na lava e mo ui whi lau lau. He te na loto toa, he taimo e whaingata a. Pea te nari aki mo ui. Te na lava toa e a wahe o nofo, kai whakamao po koe whanua. Koe o tua, ka ne tū te whaaki koe tokoni mātua ki ofu. Ke whai hona tataki mo hona whakairia. Koe hui ngai a eksea, ka mai ho eik whare area tonga. Kou whakatu atuai a siausi o whaki wahwhalau sa wareni. O kou tui tai toi vei vei ua. Kou whakakoloa akia e ho tua ake ngahi nau nau koe ni. Te hoko, koe paremia mai whanua, pia tene mafu e sia lelei ai whatongia i he tataki mo iwi o tua mafi. Sea te uki whakatonu pe mau ane nai. Koe pure anga o ku mau whakatu atu koe ni. O kui kai ko hapure anga hapai. Tēnei o mahino pe ia he kau whamalanga ane nai. Koe pure anga ia o e kakai o e whanua. Koe pure anga tonga. E sea mo e o iki whare area tonga. O tau talana e whai pe me i tau mu. Tau wholofola e hau e whanua ke whiri whapato poto. O talango fua ke e kakai o e whanua mo e amanaki lelei e tau whakahoko ai mea ka tau hea honi. O amanaki mai e whanua e nau kau whafonga ke whai hanga au e whata. E kamata ia he ahoni aki ha whiri whakapoto pota o ha pare mia mātonga. O whiri o e ahoni e magatunga mea e a e tonga o e kaha u he tau e whakahoko mai. O kia e amanaki he whanua te tau lawa whakafoki mai e tonga o to ai ai ngahi awa he wahe whapolitare, whakasiasi mo whakasosiale kai whakama opo mo whakakau kotoa mai ai kakai ke tauwhata hono langa o e whanua. Ai tonga whiawhia, whe koe, melino mo wheo whofani, pia mohu i he amanaki lelei i he taimi kotoa pe. Ai tonga ku tau whiai ai whetuusi mo e tau whihi a ke tuha. Pia mo e teu koe ni o e Krismasi. Koe tonga iau tau whima ke tutupu ai e tau whanau. Ek sea mo e hui ik whale area tonga. O ka tau tolu hea honi ke tofa hahalafo o ma tonga i he kaha u. Ke tau whatu ai tonga koe au tau whima u ma e tau whanau. Ke au kamata ia he ahoni hono whiri o hataki. O ku mohu i he ngahi viso ne lelei mai whanua. O e ngahi nau kotoa. Ke matu uaki aki e ngahi pole kotoa. Pea inu e nau ai whanonga anga. Tai te tu mo e lau pe i he whatongia. I he tokoni ai o tua matmafi. E sea mo e hau e whale area tonga. I he lau maari o e whapoto o e whiri whapoto mo e loto whakapapa mo oni. O mau whotu atu he ahoni ke tau whiri a si ausi o whaki wahwhalau sa wareni ke ne hoko koe paremia o tonga. Tua whai. Malo avite e poupovi a mei matapuono. Koe nuku ulo mai mama matapitu, ang whai maari ni itong matapitu. Alo. Tap moe o tua tonga, kau kei maluai. Tap ke tama e talani, tama ko lavaka. Tap ke pinisi, ka niwal whatawhiri. Tap ka Lord Vaya. Tap ka Lord Tui Wano. Fohe. Tui Awhitu. Tui Angana. Papanua pepe ka Lord Nuku. Paman me besea lolo whakatapu, mako kriau ko whakatapu pe. Ko tu motuan ko tu pe mafana sea. Wafe ngo furu na ko kau he maranga pe no fide paremia. Tau ko ia ko na tau sisita hai ka fonga kakai. Ko tau ni ko te fatonga e ko pe tau sisita hai ka fonga kakai. Ko te fai maranga ko ni. O maranga ko te fai wafe ngo furu.
Ko kandidate na to he fil ko ya. Ko marwasi na fai mo bo pa te to kandidate ahon. Se ako fanongo ke malanga ang kandidate ki parembia pa mari ia. Kom no fo sio fe kapal fakataha ay ang foto tu. O fa ke pulang fo. Ko pulang ale rimbo. O wai ko hen yau ko pe feo ia. Kandidate Isaac Evaluek. Iako i tau kei i loto. Nau talang ki keu kandidate. Fai pe tau e loto e popirikane. Fai pe tau e kore tamakaya akau. Tapiki pe tau ke fukolosi. Ko mea te tau mo ia. Ko tau amenaki anga ko ke tuku i tangata uto whalala au ki o tua. Ko whamalo e ahoni. Ahoni ko ke tau mai toko whiriwhiri tangata. Ko tau mai pe mo ni misi ngau e whakataha ho i ki makakai. Se a ko ngoi fia au pitoa ko ahoni. Lau maari le rei ai ahoni ia. Ko marat meri e pe ke tō whora e tu i waki. E kai te kum ha mea le rei ma akum hok whare. Ka te kum pia mea le rei ma atonga. Ko hui ngai tau i whare e ko ni. Ko taki te tau whotu. Ko ko taki ha ki grup. Ko ki spotsias. Ko taki ma atonga ko toa. Ta tau me pe kwe grup te kau ki ai. Ko ha tsasi te tui ki ai. Ko taimu tau hila kanga taki. Ko taki ma atonga ko toa. Ko hui ngai ko popo. Ko whotu at whafonga ko ni. Oi ko ne lau mari ri mo tau taina e time da tau mu fa palahi ka tokta Isaac Evaluek marose Ala bito aga fitu wa dafa dai fai lo mai ya oh to da bua bawa Pata pun ke Pasio ai tol tai o toa i tau tau tau. Tap ki hau tong king tu kohon. Tap ki tai ni kuin ni tonga na spau. Pata pot ke prinis kaloni tu podo ala wak. Pata pot ke princess ala tu mafile pularin tuit mafare ha mo hofu. Pata pot en ki tamsi primisi. Carnival for the field. Pata pot ke lotu i bagano ka fa fonga e ho e ko forno. Pata pot fo ke xea ke feitono. Ta ko fa papat ke o kaunga fa fonga o ka kai. Ta kore ke hufanga ke fa tap ka kat o so no fa ki. Ke ata ke fa fonga ia e mau ki ta fa ki fe me ato ya. Exea ko kolope e tonga ko whakawhita mo lot ke malu ia tu po mo whonua ke mohona kakai ko kolofungan na tuku mai hi ulak wha ayo tau pore a i ngā ia honi ko tau ataina ke te whakaukau tau ataina ke te tui tau ataina ke te koloa ko whakahohaa o tuong he kōpō i tangat i toki tā aisake mo e pōre whatongia mahunga. Neo mo e tau kehe i whanonga whakapolitikare te mo e tau ranga whanua. Kau tau mea i katoa pē e lang mama o e ulat wha i tahawal kwa mima. Ke mo o mua mo mamafa taha mau pē e lilei a tonga. I lele a mo whame. E pehe whok mo e tala mi hene a whio ki tau whiri whapotopoto. Ko whapotopoto eni o mau kuku mahi e mau ki oa e kongkongi. Ai mo tō whai whatongi a koen ko toki tā aisake. Ko whapotopoto o e apasia o tua. Ko whapotopoto o e tuku lolo mo e tuku pā. Ke malu i atu pō mo ho eki. Koe whakapoto-poto o e tariang ki ha mo heofu. Ke ofa hano kakai. Ke mo mua. Mo mamafa taha ma upea i lelei atonga.
Tau ke mau lo tupe. Ho ik me mi pa fa le tong. O mau kore atu. Ki tari mo e mau lo tu. Ki tau fil hau poto poto. E kai ki to lave lahi ki ngai nau nau. O to ki ta isa ke ke. E ko istoka mea ia he ho iki. Pia mo ki tau tō kato. Kane ngoi e te ulave ki heki. Kunganga pe e ua. O tamai o ikin. O po pehe. O tuha mo tau mo hata ke ulele. Ke tangata ke ni ke tangata o off. O off he fonua. Off he en afio mo fale ha mo ofo. Off he ho e ko fonua. Off he lo tu mo siasi. Off he no fatongia. Off he family pe mo kanya. O off ki no ka unga fa fofonga. Te ofa ki hako tupo e whunga. Kono wā koe tangata o kutu umau i hene tui o i kai mau ea. Koe noko ki hene tui whakalo tu, mo hene tui whakaristiani o kula wota. Pei kai to e ke. Koe hene tu i he mea o kutu i e lele ki he whanua mo kakai, o kutu whakamakatu uai. Peki pea toke tā aisa ki hene tui o au ki he ngataanga, toke hea honola. O i ka iafe hakoroa pe ko halanglang. Ko ngahe nau wen o hataki whakapotopoto. O sima uto e to kita aisa ke. Pe o kia whakatoa meli ki haka hau lele o tonga. Ka hau lele o ene afio o mohono kakai. O ka oange hawhainga maari kia to kita aisa ke. Eksea whakatawange ki hotoa mafi. Ke hi whawaki hata apuaki, pe ki tau malingi mai mua kelesi, ki moni mono moni tono ai pia e pūre atu pō, ki o tonga atu tupo. Lewe whaoha kata tawa. Malo wito tonga bua, lau pe kai aurau te ia tāwe, wawau tāwha, o wawau tāwha malo. Tapa mo e a whio e tai hao mai. Hune toka me maanganga. E tau nofo hifo, mo e tau tuu hake. Pea mo sivi e tau laka. Tapu ke hao tonga, king tupo ono. Hune hifo aki ai tala, ma ai whare area o tonga. Kai maa e pule anga. Ke hoko ia ko haka pasa folau. Ke whai ki ai. Ai tau lama. Tapu ke tahine kui ni, nana spau, pia ki he whare o hamo e o fo. Tapu ki he hau eiko e whanua, kau mai whare matapure, whatapat sea, i wheitun, ma uho sea, i pongpungi, ka mue ngau mamafu, o e haun. Whatapu ki he hau i whawhonga o i kakai, o ko whatap ma kehe heni, ki he on kanti teiti, o ko ngā pōre, ki he whatongia ma mafu, o tau i heni ai pongpongini. O ko whatapu, ki he mamalu e whawhonga mai e kakai o e whanua. Pai ata ki he motuani, ki he whakahoha. Whakahoha si ia, whakataha ngani. Koi koe whakaha, a e kutui, ki e kantiteiti ka koe whakafofonga whare area o tongata kutoa. Si ausi, ofa ki wako lau, sola reni. Pea ko huakawa mei li, koe toko taha whiunga, ki e paremia o tonga. Koe paremia mai kakai kotoa e whanua. Ma ahahake ki hihifo, me he toke lau ki he tonga. Ka mai tonga kotoa. Koe kantiteiti koe ni. Koe si maua hano namua. I ngai tapa ke kehe o i mo ui. Koe te waki. Ki ahu mahu inga koe. Koe ne ahia e malai o e akatemi ka. Pea kune pasi. I heivi malohi o i malae
whakaiono poni o e aho ni ai teknolosia pone pas. Ia mala o e tau whatunga motua. Mo e ulunganga whakawhonua. Pone ma pas. Pea kua kawa me iriku ai ia hon. Ia mala o e politikare. O hake koe na tau mata i he ola. O e whiri whare area o e tau ni. Pone ma pas. O maoronga ngeia i hatoe whakafofonga. I he ola i a whiri. E tau koe. I he mala e o ilo, mo e waofi mo e kakai, o ne mapasi. E koe taki, na e pehe e toko taha loia mo politiki ilo i maamani, o Mahatma Gandhi, i he tahiwa whango fulu. I he taimi e taha. Koi ape o kumalohi, koi ape o poto, koi ai e taki. Kai ahon, koe taki, ai au waufi ka mono kakai. Kone mapasi. O pore a tonga, koe whanua karistiana. Ia kou whakapa heni ke pare mia malolo, mo i whakatau mua ne whai koe no kure anga i e tau e hua koe ni wotoki o si. Koe whakaamu ia e kakai kotoa pe oha whanua, o nau kautaki, e nau mao e nau uki mua taha. Koe whai kotono, ka mo whai moana. Pea o whakatonu rea ia o pehe, koe lakanga pare mia, ke whiri hato o taha o kuloto. Whakahetai mo whakamalo ke tu whanua ki langi, ai uak wha, o tua mo tonga, o tau tofi ai. Ua maui ui e lau maria o tua i o tutonga. Te whamalo ke kau taki lotu, o whai whekau moha karistiani, ke ono whakatau mua tonu. Ai whanua aki ho mo ngahi lotu, kai lawa e pure anga mo i whare area, ke whakahau lelei, kona o whatongia. Koe amana kia ke tau taritari, ai haere mai a tua mafi, ne hoko o kakano. Koe uhi, ke hoko o kakano ia te kautoro. Pea koe ai ko toko taha lotu, ko toko taha lelei, ko toko taha ko kakano ia te ia ngahi unganga whakautua. Ia malai rewa o e lotu, ko toko tahani, ko ne maupasi. Ke kone taria e ui, ke mauhau o ako mea te au. Te kua wanga malu mo whatoki lalo. Te kua kinau tolu o wanga malu mo whatoki lalo. E tō mo kinau tolu. Ai whanua. O koutui, koe makehe angai au e kanti teitini. O ke kai kone mau pāsi e malae o e ako. Pe koha toi malae i he whakawhekiki. Whakai maamani ki e tūki mua. Ka kono makehe anga, koe tō taha lelei, tō taha anga malumo whakatoki lau. Koe natula ia o whi mau taha ki a pare mia. Koe uhi he mua mau pēa whi mau e kure anga mono kakai. Ia ane whi mau whafoi tuitui. Koe tō taha koe ia, hei kai ke whakawhalala pe ki hono poto, ka teni uni mai anga hi tau kei o kune ngau i whakataha mo ia. Koe uhi koe lele whalufua. Koe natula ia tō tahan. Ten malawai ke whautaha ia e hoik whafofonga. Koe hoik nopere, hoik whafofonga e kakai. Koe natula ia. Tene lava o mai. Ai ua ke hoko koe tahape. Koe natula pe ia e lava. Kene ngau e whakataha i moa tahape. Koe natula i kai ke tuwaki. Ka hune tali ko hono vai. O kui kai ko mea fua ia. Hoto tangata i loto.
Hange ko si tapo Nelson Mandela. O te mo fra mau ia. I ha pa me. Ka mo fra mau be au. E la he to ki lalo. Ta mo to tu ha. Io, we la ngang tau ko ta he mo. O kui kai i he. I kai ke tō ki la lope koe hao hao hao. Ka he toi tū hake, me he tō ki la lope. O hoko atu ai whanua. Koe urunganga e tō tahata ki, koe mua mua whakatahataha. Ai mā vai vai. Mo whakaamu, ke hoa ik me miba whare. E tau whakaapa-apa e. Ai whiri nai whahera kai whanua. Koe whafufonga wharea rea taupo. O i kai ke tau whakamahe-mahe. I hangai pātu whakapurit kāra. Ko tau i whareni. Ko tau whema. Ai ngāu i whataha. O mai ai whakaukau, o i kāwhataha. Ai ngau i whataha, ai kau me mipa o whare area tōku. Nei hea ki e whoirea kāwhataha, i e tōku whare area ki muini. Ka mo e tau mua ke whaiha ngau i whataha. Ka nei kai ke hoko ia koe u. Koe kei mālohi e whakawhawhahi. Kai ko kapusi ai han ihi me he whaahi ko ia, ta konu palopare mā ia. Leonga koe veisone le lei, ke tau kāwhataha ke hiki hake a tonga ki o lunga. I kai ke lāwa ia koe E ia e whaha ia e tū ma. Pea fia mā o e whaha ia taha, ke tuku lolo, ka tuki lāwa e ngau e whataha. Koe au kou whakatu atu, ka whataha e toki hoko i a tau ngoi whakataha. Ai mahu inga ke lava e pureanga, ke ni ngā ue koe pureanga. E koe kualati pe tuunga aho ngā ue, pe whai tutu uni, o kutok tala hono lelei, pe ikai lelei, e taimi o whakahoko ai tutu uni koe ia. Pea ko haia e toi whai hane lau, i haola lelei o ngā ue. Koe ola lelei, koe makatu unga ia, koe kāwhataha. Pea koe tu uloa o hanga au lelei, koe uhi, koe ne piki ki he mooni. Eksea, koe pureanga ne fiha. Kua lima ia mea fua e hau e whanua. Pea mau o ki kai pasi. Lima ia mea fua e kakai, i loi o tō nou. O whakatu wat, i lota maularo mooni. Tuwanga whainga maari. Koe tō tāko eni. O si ausi. Ofa ki waha wholau, sohareni. Whainga maari e ke taki he pune anga. He pune mau. Ma teo teo ke tuunga. O tau i heni ai. Koe taki o whanua i ahon. Te ko tui ko tō tahato tōnu ene ahoni. Ke ne hoko e pare mia tonga. Pare mia ke tonga kotoa. Te mia haki ki hif. Me toke lau ke tonga. Sea. Pe whao sea ke piwhaho hana. E himi a mori tōni. Loto he uke uke. Aunga kia. Ka whonu ofa hana ofa. Hange a whonu haki tāpu. E whangota e whonu. O e me mipa whare area tō. Ka whonu ofa pe whare area. Ka whonu ofa e pule anga. E whangota e whonua. I he lelei. Ka me tāpu aki. Ka mo tui. Mahu inga ke hopa e kau me mipa whare area. Ko tawhenga monu. Vai whanua kata. Ko tawhenga monu. Vai kakai whanua.
Basta fela batu. O tau kai whapi. Sega, o whamaloa se mau whainga mani. Le vele mai whaha, kau tatau. No, mau apito, wakafa, tau ngau nuwe, rau, eo, pawonga, pawai, iwa tahafit. Kedua iwa tahafit, umalo. Kapu moe, a fifio e tolu tahai o tua, ko eiki o e melino. Tapi e huelo koula ku kei hoa tā maari i hono i konga, tama ko king tu po hono. Tapi moe koini o tonga, koini anas pau, tapi me whare o ha moe ofu. Hau eike whanua. Tapi tampil nisi, kalani walu fotofil. Kapa moe eksia whataimi, e whare area o tonga. Adene whapapala. I he ongo kandidati Philip Aremia, i he tau koen. Kapa moe hau eik whapofonga, no pele, kau mai hau eik whapofonga, o e kakai, i whare area. Te pēki kau whakafu ko toa pēku, tau kau whata. Ka mo tonga ko toa mu mea mai. Ka tu mua ke kau i hono tālanga, pou, ki he whakatuku, o kuhinga i a whatongia, mawhatuki koe ni he whanua. Se au kei mau luta ho tau whanua, he kei malu ai tau whatunga motua. Koe o tua matonga, o tau tawhi. O mau kei pou, ki a toketang, aisake, valueke. Kene hoko, koe pare mia o tonga. Kau katanga noa ki haki pui tua, e ose ahon, ka teu taope haki i mea. Koe tangata, ose mateu, i he mo ilo tolu. Sino, io. Atamai, mo poto, io. Lau mali e. O tui koe tumu ia. Ono teu i hataki lelei, ke matua, whakalau mali e. Tangata malanga hoko e. Habea he ne toonga mo ui. Koe tangata o ku matua, whakalau mali e. Loto to. Wha i ka vei koulai na lalanga ko tau konuani. Mamahi mea, loto to, whakababa, tau baha. Katoa e uni mea e whako ia. Kano kato ia. I he whotu. Ai tunga mātua koe nuna o kōkō. Sea. E hange o ngari whakatamai ki nai e ahoni. Hono o hake. A ngahi talanoa. Ka tupe mua ke uki whakalawe atu i he mea koe ni sea. Kono whakapea sete o whiri whakabaa he ngā. Te ulawe ai. He nai o haka. Koe upanga pe au o talanoa i a Aisake Balue. Aisake Balue ke nai whiri, pia moe candidate, pa moe whakufonga whare are alolo tonga. I whare 18. Fo'i, koe ngāu e ko ia, lolo tonga e kei masila ngāu e. Ala to Aisake, a musimai. Hanga he kakai o whiri, tukumai. O minua ka Aisake. Ke hau Aisake hoko, koe whapopo ngaia. O tonga tapu. Niwa.
Pia koe visone ia. Tau ka pese tau toi pese ti lahi pe ha me aia. A koe tau koe laione, tau laione mo laione. O pe anga tau. Sea. Koe finangalo e tu i ke fili ha pure anga whakapoto poto. Tui a motu ani, pure anga whakapoto poto, koe tangata o ai te unga. I loto e motu. Pure anga whakapoto poto ia. Eu povo que mau quantidade de ser. O que tu be e ene povo que tu be tui hau ei kakai ureanga koini mau ka am que fengau e aku fata habe ai hau ei ki pa mo kakai kai malo ki tonua o ai ka mava he ba hei kata sea koe ilea o kuma me mot mama e taino ku te kakai ke funga piu o tafahi ka te sio hifo ki lalo ki niua ka te sio hifo koe ki ai koe pinau tolo koe tau fo ou te nau koe koe le au fo ia hofo he nau sio hifo ki kong hinga he fo ou ene asiake aniwa hange pete te puna i fo toki ai ufanga whatapu. Na ino fo pe piwa tapahi o bisone mai te piwa whahepa kai whanawhana mea e tele amaka. Aho ni sea mau kei kōpoke. Wadeunga sin adamai ka me lau mai. Koe ki himi koe whaua mori tono pehe. Tamatonga tō o ngā ue ho koloa ke whamonu. Koloa e tonga, whakapapa tahi paha loto tō mama i me. Lotu ki he eiti mau pe kene paupau ki loto. O malui ai haua tonga. Sea koe paupau ia mo fotu ai motu ani. Ko mau ki tau whiri mua toheta ai sake valuek. Ke hoko ke pare mia tonga. He pune osi whakahoko mai. He kai ni e kina aniwa kai tokanga e kina aniwa moniwa. Lewa malangkau tatawa. Wao wito diwa tafitu. Ku mai malanga malo ku tau whanau ene malanga hango fulu e bongbongin. Waka hoa wito. Vea ku ngari beku. Ko vea fuko mbu fare o eiki ko ne mahini mo fuke se aku tau palot. O pe tala tu tulien. Okay. O ku he ke tau malolo tau tol. O ne pe ko ne lama pe kai fa malanga o mahino ko tau malolo ia ka te palot. Se aku fa malo ho e ko fa malo to wit. Ko e taimini ko ke u wakai tu e ha mama asimai. Pere pehe eu ko mahino ke motuan o kakata na malanga popo pe fai amare ko ni eu anga fai amare ki he ongo kantiteti ki he lakanga ko pare mia fili o kamata me he kantiteti na mai fa muy ai foto poia e he fai amare ko ni ai sa ke valueke atu fai amare ke bidon ka mo sia ka ko kore ke hu fanga pe ngai fa tapo o se no afaki ka e ka asa te ki fa ha ko ni sia ke tu pe mo te fonuan ni ko e fa mana klere ka tu he ko nga ku sop na tula wa ngai fa ngata ka tan te tau mai ngai fa nga mari la ai pa prema ko ni ko ngai fa nga mari la hi fo tu a ko ni ka u fla ngai mo ya ko biti
tu nga ko ni ke lave me firi li wa ke ya uno mai nga me ke tau tu va kai e tau tu nga fo nga we mo me nga u tau fai aki e ne pe guai nga me te tau sio kia ko hi ke te foto tu atonga ke fo ke tau lava makukusi nga me ko to pe ka hirio ai ke ta ke kina pe o tua tau fononga ko ya se o ga ye fa malo he nga hi patungia ko to ko lava tala monu ai pe ko kaunga candidate ko hi ko hai me ai fonwan tau amana ke rei pe ko fonwa ai pe ai o tua te ni fa tau ta ke kina ya ke tonga pe tonga ku tu malo se fa ngamari malo ako abit ko fa si de lang fa mare ki a sa si o ki va pola so vale alo se ko ve hu fa nga fa tapu o se fa ki oi fa nga fa ya le tonga oi ki mo e ka ka yo tonga ko taimi en ta tofa hala o tataki a tonga hala fononga whakalaka hoa o laka o taimi e tā unge a kenga o kōnga e whia mau ke ua lia kina hataha he hala fononga o hota ngafa whatongia toka ngai mo tau he kakai o whanua ki nau mou le rei ki nau wako le rei ki nau malu ke iai ha nau mauanga mo ui ki nau ngau e whia mo nofo me lino kau he ngai tamua ngau e koi ni ai whia mau ki hoko atu ai talanoa ai pureanga ka hoko mai ka mo ngai me mi pa ko ia whare area o kai ki nau kau ki ai o tui ko tahai ne vai anga ngai pureanga ki moa e os pe ko ai whiri wa pureanga pia ngaro lewa toi ngai a o kau whapofonga ko tonga ke hoa mo konga ofa mo tau mua mo ui o manako ke maluta mo ngau e whataha ko tonga ia o tau whakatua mereki ai wa koe tau mua i tau langa hawhanua ke ni pete kina ki tau tolu mo e tau whanau mehi nofo masiwa ke hake ki ia pāia e whae kina mo whakoloa ki tau tolu kotoa ake haka hau o kulangi maa e tafto ko tonga au tuu mo whaiaka ia e tau tui mo whalala ki e eiki o aloi ke ai anga kai ke kilala taua vai mo amanaki ke fia o tulaho ko o whala tolahi ai makai ke fia e funga merino i he tau ikuna hawhatongia o tau ikuna he taimi o tau mate ki whanua ai o tau lava mea he taimi o unia i ho tau malo hinga ki whahoko aki o tau whatongia o tuloa he whanua o mate ki pehe a hono kau taki mo hono kakai wa whanua o tataki aki ai tau whehi a fungi tangi ke tuata sio kita mo lama whainga maali e hange ia hawhare ko whikolo ake ono ngahi poutuliki haia e ikai tolonga tau langa whakataha hawhare e ikai ki tau tulungia ai mo tau whanau hawhare o tau pakipake mea o tau mau neongo NSI ho eiki whafofonga e whare alea tonga koe taimi eni koe tau whire aho ni e le tūtūni ai ai alunga fōwai ho tau whonua i kahau ko tala monu heni ko kau ngā whiri tok ta ai sakek ke lakanga whakasewani ti koe ni o whatawangi ke tau mau ha whiri lerei merino mo tau ataina ke tau tari mo ngawe ko tau whonua ke whamonu ai ola o whiri ke whai le tok whai ke inasi ai ki tau tolu kotoa ai kakai o whonua i he wohonga ngā taau e liriu whamamanahi ke laka tonga mo e taimi o tūtai pia mo ui whewhia mo merino o tau kakai kau kai hene kore heni ko kau ngā whawhawhonga i hau e ki
tuku maha mo whalala. E ngata e rea, kai ngata, e tūpā, e whunga o whonua, e hoko ko mo se vāni te whahoko whatongia, māi whonua, pureanga, o kakai. O whapapa, o whalahi atu, e tonga kotoa. Peke ai o tua pe, ai whamalo ia, mo lang kotoa pe. O tua mo tonga, o hok tofi. O whalahi atu. Malo vito siao si owa ki waha whalau sa waren. Ia koe lawai hau eik. Ai ngai whamalanga. Mo mea lireki ahi upogin. Koe tau hoko atu te tau mahalolo. Me me koe hawhua nai. Kai teu Pareni ki he palot wha puri-puri, hanga ku whahoa nei ko e media, mo ki motol kota kau whakawhete mo katako PPT niti, me tua, malolo ai, kau whakafufonga pe o whili, pe a moe kau ngawe wharearea, mo whoki mai, i ro whakahako atu ke tau whoki mai ki hoka atu e palot wha puri-puri, au pe tau ki malolo, hawe hoa. Koe tu ia i he taimini, hale pe ko ia ko whakaonga tu he sea whakataimi o he wharearea o tonga, lo tangi ho wā nuka koe malolo e ni whai a hoe teu ki he whiri whapuripuri, he whiri o he paremia, pe hange ko no whakahoko atu, te tau ki tatau atu ai pe he, i he ne tu he taimini, te tau toki whoki mai pe i he hiri hono whakahoko o e hola ki he ne awhio. Pea whoki mai ko ia e sea whakataimi o wharearea ke whakahoko i wharearea. Mā ko taimia te tau toki toi hū mai ai ngari pe ia ko hoa tā ia e ne tu he taimi e toki whakahongo atu pe. Taimi te tau toi whoki mai ai ke hoko atu e tau whamawhola e tau whakataha ai whiri wharearea. Ai whiri e pare mia whiri o tonga. Me he wharearea o tonga, ma whai whatonga te mo whatare tui fua, e whakarisea te tohi. Wau miri e lau manu, mo mea.